Y di e forma ki Juan a yega aki den Curaçao Festival Center y nos ta mirando cu e cantantenan tambe a yega y baha for di riba e trailer aki. Jeff Denis, e muchumen a el, awe el a bin cu su saya el pa di e forma ey e ta ey bek. Nos ta mira MJ tambe t'ey y ta Hunto ku nos Harry B tambe mi ta mirando ta hunto ku e banda. Meskos tambe nos tin Rey di Tumber, Ajatey, Denisia i tambe Dibo Duran di mes. Meskos tambe nos ta mirando ta banda for di trailer ku ta Randall Corsen. Esaki ta e crew di Jeff Denis ku ta e presente aki den tambe awe. Tin diferente di su amistatnan ku a bin pa bin bin sostené durante di e su yegada aki. Parte dje ambiente ku tin aki den Curaçao Festival Center, huntu ku Jeff Denis i tambe e sobrá kantantenan, ban wak ki ora nan ta bai pa nan bai subi aki tambe. Henry, ki tin? Ko bai? Bon. Nos ta Bon? bon. Feliz No, tarde. nos ta sigui Feliz mesora. tarde. Ya mi ta keda ke mic nan. Tur mic aki huntu aki. Um, Tumba 2025. Henry Feliz, Pico won. feliz tarde pa bo y tambe. Nos ta nos ta sumamente entusiasmá ku e presentashon di tur e tumbanan eigenlijk di Juan, pero esun di mi e tin un balor sentimental pa mi ke men despues bo sa lo komprondé, anto bo sa lo sa di ki mi ta papiando. No, pero di mes, welcome to the crew. Sí, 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 danki. Anto si bo ta sinti bo na casa, esei ta. Y nos ta back aki for di Curaçao Festival Center. Awor y despues cu bo por a disfruta di e yegada. di agrupashon musikal One. Nos tin brass band ta drentando paden. Segun mi ta di dos biaha brass band ta drenta awitari. Prome el a drenta awor hunto ku Ike Jesurun i su team i awor ku e brass band ta drentando ku un vehíkulo glas skur. Ta ora ku nan yega dilanti ke nos ta haña sa ta ken ta e kantante, kompositor ku lo ta drentando hunto ku e brass band. Agu dje músika di brass band. Otro di nos cantantenan cu a yega riba e atardi aki pa di e forma e bay participa na e festival di tumba. Sí, sí, ta pensando, vamos, hopi frio. Hopi frio. Ta si frio de auto. Correcto, correcto. Sí, sí, frio ta bon. Sí. Anto, awor, como ta bay awor aki pa nos tumba mes? Ta met den frio? No, tremendo. E ta biniendo fe un isla frio. Dus, Sí? e tumba ta bay sinta einan. Einan, E ta bin, sí. e ta bin fe un frio. Que P'esei, nos ta bin no, cu no, jacket. nos a calcula mas o menos con e cos tanto. Correcto. Nos por divulga mucho cos, no? No, no, awe no. Awe no? Awe no, awe Ki no. dia ora si? Esei pues ta un dje cantantenan cu ta biniendo. E trame ta drentando aki. Nos ta nos ta bira y bo mira con e parti di entrada ta aki caminda cu bo ta haña e ora ei e parti di directiva di AMAC tambe ta ricibi e cantantenan pa nan drenta y nos ta haña un shot tambe e ora di e laga nos bisa e parti di entrada y e red carpet Ku tin ku e artista ta kana riba dje i bai paden pa di e forma ei bai hasi inskripshon di su tumba aki den Curaçao Festival Center. Ban chèk wak ken ta nos siguiente kantante ku lo a yega pendiente pa outo abri pa nos wak ta ken ta esun ku ta bai baha for di vehíkulo awor aki. Si ta un partisipante òf si ta transporting te den Porta Shon Arey aki. Riba e atardi aki. Ok, Kenneth Doran ta baha for di e vehiculo. Ta un conocido compositor cu tabata tin hopi exito den pasado cu participacion di su tumbanan. Y y tambe ta un di esnan cu ta drenta. El a bin hunto cu Su señora, nos ta bancha con Jesse kisa ka Jesse ta como compositor e ta participando of cu ta como cantante. Kenneth Duran, feliz atardi. Igualmente mi ruman. Bo suerte ta super chul aki. Den notanan musical, Nos ta bai. nechi manera semper. Si Luis, bon tardi. Feliz inscripcion di tumba. Si. Despues di un basta rato Kenneth Duran bek den Festival di Tumba. Como cantante, como compositor? Cantante, compositor, si. Cantante, compositor. Cua ta e agrupacion musical cu bo ta bay participa cune? Hopi Forsa Sudup. Hopi Forsa Sudup tambe bek den tumba en aki despues di un aña. Alright. Sumamente great. Haci bo entrada triunfal riba e red carpet y nos ta topa despues pa nos combersa. Esey pues, Kenneth Oran den berde. Prome finalista den Festival di Tumba, exito tambe cu diferente composicion cu el a participa cune y e ta subi awor aki tambe e red carpet pa gana bay paden pa di e forma y bay haci su inscripcion. Tin un par di fotografo tambe para pa di e forma y saca potret di su entrada manera bo ta mirando ey y cubri e entrada triunfal di Kenneth Oran. su partisipashon den Festival di Tumba 2025 i el indiká huntu ku Forsa Dos Dup esei di mes tambe ta sòru pa nos tin un agrupashon musikal mas partisipando den Festival di Tumba i esei tambe ta bira sumamente great e punto aki. Pendiente pues pa loke ta trata e parti aki, ban gana ban paden i pa duna hendenan un bista e ora ei. Nos ta ban djis na bo un shot un rato di tur loke ku tin ta tumando luga aki den Festival Center, manera nos a papia over di e red carpet i tambe e kobertura ku tin pa loke ta trata e inskripshon di Festival di Tumba. Pero ta entero ambiente tin manera kustumbrá antes e parti di inskripshon ta tuma luga parti pabou den e kura di Curaçao Festival Center, pero awor ke ta tumando luga aki parti pariba manera bo wak si bo ta mira bo ta mira e stage grandi mesora den área kaminda nos ta i ta den área aki e parti di inskripshon ta tumando lugá i kaminda ku tur hende t'ei. Nos ta bai tambe un ratu bou di e e plenchi di inskripshon tambe kaminda inskripshon ta tumando lugá i ora bo wak rònt bo ta mira e diferente medionan di komunikashon ku t'ei presente aki. Hopi hende pará na porta aki pa hasi parti di inskripshon. Nos ta mira un lemme yam'el un kombinashon interesante aki. Esun ku nos tin banda nos riba e atardi aki diferente ta hendenan ku t'ei. E mesanan kaminda ku nan ta hasiendo inskripshon. Nos ta mira Ike pará na mesa pa hasi inskripshon. Nos ta mira parti patras tambe Randall Corson ku tambe t'ei pa hasi inskripshon i ta di e forma ki bou di tent e parti di inskripshon ta tumando lugá ku Ike. Nos ta mira Wendel Mercelina tambe banda di dje para einan pa di e forma ei e hasi su parti di inskripshon i aki bandanan bo por tuma nota di Harry B ku ta esun ku ta hasiendo inskripshon di su tumba. Henry B ta huntu ku Okodap para ta hasi su parti di inskripshon awor aki pa di e forma ei e konfirmá su partisipashon na Festival di Tumba 2025. Un bista pues riba e parti di inskripshon ku ta tumando lugá awor aki aki den Curaçao Festival Center. E otro banda aki nos ta tumando nota awor aki di entre otro manera mi indiká awor ei Ike Zerun na telefon ku mi sa si ta un di e kantantenan di dje ta tumando lugá kuné ku e ke p'e yega pa di e forma inskribí i tambe Wendel tambe ta ei pará huntu kuné einan. Sí. I ata aki Rajiv tambe ta ei. I ata un dje trionan di inskripshon huntu ku Ike esei ta loke ta tumando lugá awor aki. Den banda parti patras na un dje otro mesanan nos ta tumando nota di Dibo di huntu ku Randall Corsen. Nan ta hasiendo e parti di inskripshon di nan tumbanan i laga nos chèk wak kon lié kon leu nan ta ku e parti aki. Dibo Gorendo, sa tin un hende spesifiko pasobra nan ta bin bin inskribí esaki dje? Tin un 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 keriensia Ami ta riba esaki? partisipá komo kantante awe. No. E e gananan tambe ta seka bo? Seka bo ke ben awo Dibo ta kere Dibo ta kere den kos ke ta bole bin? Ah ok ok Abo abo bo bo ta habri camino. Siete great. Randall konta festival di tumba konta ki trabounan kuantu areglo na bo enkargo? E aña kinan ta dos. Si. Un a bini den tapara, prome ta un so. Dus e aña aki ta mas trankil, si. Mas trankil. Bo ku Dibo ku ken mas? Si, si. Anto Rastalea tambe. Rastalea tambe. Tur dos ku One Flavors. Mi tin One Flavors atrobe ya fo'i e prome aña ku nan a partisipa na 2018. Mi a traha ku nan semper den e temporada aki komo komo MD. E tempu ei Dibo ta dor ke mes ta partisipa ami ta tuma e banda den mi man. Anto ora festival di tumba pasa mi ta bis'é. At'e bek aki. I bo ta sigui riba otro proyectonan? Si, si, si. Otro proyectonan ta sigui semper, pero ya, e temporada akinan ta dushi. Pa mi djis kita for di Festival di Tumba un ratu, Muziek Sin Barera, e concepto, e proyectonan, tin proyecto dja si ei pendiente pa binti 25? Bon, nos mester sinta wak, nos tin cos pendiente semper, pero nos tur dos, cada un ta tin, nos a haci un temporada hopi intenso cu hopi cos cu nos a haci, aña pasa nos a lansa un music video cu un pieza, ami ami ta bayendo Hulanda pa pa un otro cos, m'a compone, m'a haci cos pa orkesta des clasico, m'a bay den un otro direccion tambe, aki aya Dibo tambe ta bezig cu otro cosnan, pero nos tin. Nos tin kosnan pendiente sigur. Sí, e Muziek Sin Barera ta un kos ku no ta un un proyekto te aya. Nos tin kos, ademas nos ta bai sinta pa prepará pa nos konsierto di Dia di Mama atrobe. Nos ta bai nos ta bai skibi atrobe. Nos ta nos ta semper tin kos na kaminda, laga mi pone asina. Sí. Kon importante e temporada di Festival di Tumba ta pa un músiko lokal? Pa e músiko lokal e ta esun lo e ta esun stage ke ta haña pa demostrá su mes no. Ta e stage ku henter pueblo ta mira. Eigenlijk bo ta ripará ku bo tin diferente género, tur hende tin nan smak, pero si tin un kos ku ta uni e isla, e pueblo, ta Festival di Tumba. Mesun kos ku temporada ku tin un WK òf EK di futbòl, ku tur hende ta para. Akinan e kos ei ta bira manera asina. Ke men pa tur e bandanan, si nan hasi un bon papel, nan ta nan ta ta un bon stage pa duna lus riba loke nan ta hasi normalmente i ku tur hende ta mira nan. Sa por ta bo tin hendenan ku ta bisa normalmente, ya ami sa bai fiesta, pero Festival di Tumba si tur hende ta mira. Dus esei ta un kaminda ku bo ta reach henter pueblo. Thanks Randall. Éxito ku bo dos areglonan, anto nos ta keda pendiente pa gosa. Sigur ku si, keda pendiente. Bon ta bin fuerte. Danki, esei pues tabata Randall Kors ku ken nos a kombersá kuné. Meneer Duran. Señor Luis Curiel. Kon bai kon ta? Felis Atari. Danki igualmente. Mi ta kere bo mester ta super orguyoso di loke e proyekto e banda One a bira i kon den 2024 fuera di logra éksito komo agrupashon musikal, kantante, komposishonnan ku a a logra éksito, bo ta drenta ku un hype den temporada di karnaval. Bon, promé lugá mi tin ku keda yama danki na e sosten ku nos a risibí di di tur nos fanátikonan di pueblo di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Hulanda, Isla Riba. Esei sin sin nan sosten no tin nada, sin e forsa ku bendishon di Papa Dios no tin nada, dus esei ta promé lugá ku nos ta gradisí. Anto kontentu di mes, kontentu pa mira e resultado, pasobra trabou duru semper ta trese e ta trese éksito, e ta trese logro, anto nos ta nos ta kontentu. Henter e tim ta super satisfecho, hopi smak, gana pa sigui hasi mas. Kuantu tumba boso ta bai kuné? Seis. Seis tumba. Bo kantantenan invitá ku ta bin forma parti di e banda awor ki den Festival di Tumba? Ta Jeff Dony Manuela, mucho muhe na hel. Jeff ta ei, nos tin Rastalè tambe ku ta invitá. Ku ta invitá i Henry B ta formando parti di banda awor. Korekto, korekto. Alright. Kon bo a mira kon e promé parti di, lèmi bisa sigui, di preparashon di E tumbanan ta bayendo e siman aki. Supladornan ta yega den den djaluna, djamars, pa e forme bai bai akopla ku e banda. Kon ta bayendo te kouri? Bon, hopi bon. Mi tin ku bisa ku nos tin Randall komo direktor musikal di di One Flavors den temporada di tumba pa si mi no ta erá sigur seis seis partisipashon kaba di One. Anto bon. E konan ta gana fest, e konan ta gana hopi liye, nos ta contento con con tur cosa de, nan mi bisa nan ta pasa mas liye cu nos mes ta pensa, como e planning ta ganando netjes on on schedule. Ora cu bo haña un Rastelek cu un Jeff Dani Manuela pa join e banda, e e contacto ta fe trempan, ta den ultimo aki, abo a acerca, nan a acerca, Con esai ta? Conta nos den Um, di parti di Lele, eigenlijk, mi tata ta traha kuné, mi tata traha tumba kuné foi aña pasá, el a presentando ku nos, el a resultá den e 12 finalistanan tambe. Dus nos a bisa ok wak ta un tumbero mi ke mende un kantante tambe ku hopi eksperensia e semper Lele ta keda un un guy peligroso den festival di tumba anyway den tur kos mes eigenlijk su carera su trayectoria dus sigur y pa colmo ta mi tio tambe ke men por ta di cas na Ancho Bripe anto di Jeff ta tin ta tin interes di tur dos banda ke men fe ora ku nos a wak mi di eh eh bon great anto a juist anto a resulta ku nan tambe a pensa mesun kos dus Jeff duni ku su team di compositor y areglistanan tambe a pensa mesun kos anto ya e ta realidad awor aki. Great. Tur clase exito. Tumba 2025, sigui sigui hasi bo best. Tumba 2025 ta Comando 25. Comando 25. Na guera mishon ta bai? M'a kuminsá na wak e dress, na guera tantu. Esei pues tabata e kantante Dibo Doran ku a duna nos tambe informashon riba partisipashon di su kantantenan ku ta bayendo huntu kuné den banda i el indiká ku ta e ta partisipando pa e parti aki ku Comando 25. Nos siguiente kantante ku ta hasiendo inskripshon nos ta mirando awor aki e agrupashon musikal un mas ku hasi inskripshon i kantante ku ta bai partisipá. Den otro banda di mesa nos ta mirando ku awor aki tantu Kenneth Doran di un banda ta hasiendo inskripshon i otro banda tambe nos ta mira ku Ajatai Ajatei Denisia ta hasiendo inskripshon di su tumba. Nos ta mira ku Marvin Pikachu Snijders banda di dje hasiendo inskripshon di su tumba pendiente tambe pa e demas kantantenan ku tin inskribí un djis aki. Nèt awor aki tin un kabel ta kore aki ku ta stroba nos di yega un tiki serka, pero bo ta mirando einan kaminda ku Ajatey mes ta bezig ta yenando e formulario, e template ku tin riba e tablet. Nos tin Alur tambe huntu ku nos aki riba e tardi aki. Meneer, ba bin ku un kabayero mas largu ku bo. Si, si, korekto. Kon ta? Bon tardi, bon tardi. Bon, awo normal, ami ta un 81 ke men. Ora nos yega banda di Kranshi kuné, nos ta banda di 1.22, 1.23. Ochenta i piko ainda? No, un 88, un 88. Un 88. Ki tin pa lur den tumba 2025? Hopi sorpresa, hopi sorpresa. Un tumba cañon, nos ta bin cu un tumba so, pero hopi cañon. Eli Senia skibi, Boys Conveniencia a aregla, ke men di algo wow, wow. Musiconan tambe cu nos ta bay bin cune, top of the line. Perfecto. Con abo como agrupacion musical, ya mi, mi no ke yama abo chikito, pero agrupacion musical cu ta haci uso di e team di refuerzo di seccion di bas, con bo sa, di bras, con bo sa experiencia esaki? Aña pasado ta e prome bia cu nos a haci uso di dje, anto el a bay super bon. El a bay hopi bon, bon regla, hopi bon en cada den otro. Nos ta coordina tur cos hunto cu Giovanni tambe, Atalita. Dus, ante mes, bo mes sa, homennan ki for Venezuela ta bin yega, lesa, supla, ke men di, nada di keha, nada di keha. Aña ke atrobe, dus, nada di keha, nada di keha. Bo tin mag introduci bo cantante. Wel, bon, pueblo di Kòrsou, mi ta bin introduci bosnan awoki na e mi cantante estelar ku ta Leo. E ta bai kanta e tumba, anto ata Leo aki. Leo, kon ta? Bon, bon, hopi bon. Sumamente kontentu di por despues di hopi aña bolbe bin atrobe bin partisipá den e festival di tumba. Na ki aña tabata bo ultimo aña ku bo a partisipá? E bo sa mi no ta kòrda nèt nèt, tin binti aña mi ta kere, 2010 algu asina. Basta rato pasá asi. E oportunidat pa traha ku Doña Elia, kon bo ta mira esaki? Wou, e ta algu hopi fenomenal. Mi ta sumamente kontentu di por bai presentá un tumba di dje. Ke men kontentu, kontentu, entusiasmá pa bai bai p'e. Ken hasi kontakto? Abo, bo sa bai bai buska Doña Elia òf Elia tende di bo di e gai aki ta den e range di loke m'a traha aki? Kon kon e e amorio ei a tuma luga? Bo sa si si mi no por bisa bo personal paso si ta Gustavo. Si Gustavo a handle. Eigenlijk e tumba aki ta tei foi dos aña pasá. Ku nos mester a present'é, pero nos a wanta ku un rato. Nos di, sa kiko? Awor ku no ta su tempu. Anto e aña aki nos a bin bèk kuné, drech'é, ahustá. Anto, ya, pa nos present'é awor aki. Pero e ta den FB dos aña pasá si, pero nos no a bai kuné. Dus. Kon bo mes a sinti e tumba? E tumba e ta algu un tiki otro, mi por divulgá hopi, pero e ta e ta e ta hopi bon, hopi bon. Hopi bon pensá. Manera ku mama Ele ta pensa mi ta mi ta mi ta admirá esei. Hopi great. Tur klase éksito na bosnan i nos ta topa den e nochinan preliminar. Danki bro. Ok, di e forma ei tambe nos a kombersá ku Leo i tambe ku e agrupashon musikal Allure ku tambe ta ei presente, pendiente pa e otro kantante i kompositornan ku tin di inskribí pa di e forma ei nos por kontinuá. Nos ta ban awor ki un ratu pa nos haña di e kompositornan Virgil Wijngaarden, mi ta kere, i tambe Pikachu Snijders tende di kiko ta kiko pa loke ta trata e komposishon pa nos por kombersá ku nan un ratu. E ta afirmá ke men Bo tin mas? Ok, no, ami ta laga bo kaba yori. Nos ta wara Marvin kaba ku su parti. Bosan ta sigui huntu. Ta un mashin bosan a traha aki. Anto e meneer aki ta kontrolá. Kitin, kon a bai? Kon ta? Marvin, tanten ku ta pendiente pa e siguiente komposishon wòrdu inskribí, kuantu tumba bosnan trio di kompositor a komponé aki? Nos tin total kuater. Di hende grandi enton un di mucha ayer. E kuater e kuaternan ken ta e kantantenan? Nos tin Criselyn Coralsol, nos tin Chef Denis Manuela, nos tin MJ Cabello Corá, Michelangelo Martina, anto ku nos tin Achatai Denicia. Kon bo ta konsiderá e temporada aki? Kon a bai kuné pa loke ta trata e parti di komposishonnan i e trahamentu ku ku tin dje kantantenan bai ke di traha ku nan kaba? Kon bo a eksperensiá esaki? Bon, e no muchu diferente for di otro añanan. Numa ku e aña aki ya nos tin den nos tin un rei tuma ku nos tin ku bai defendé. Tambe nos tin e muchu hende hel Jeffrey tambe ku a hasi un bon papel aña pasá. Enton tambe Michelangelo Martinez tin i tambe Creselin Corasol ku no sa ku ta bai hasi un bon papel huntu ku Excellence. Pues nos a traha dia na largu, mardugá na largu, pero sumamente satisfecho, sumamente kontentu. Meneer Wijngaard aki no a mira su kas e dianan aki, kasi mes. No a mira su kas kasi mes. No mira e vèn. No, no, mi tampoko. Pero satisfecho, satisfecho, anto si. Kaba ku e parti di inskripshon nos ta kombersá mas aki ratu en ouderlijk tambe riba e tumanan. Nos ta sigui laga e esnan enkargá ku e parti di inskripshon pa hasi nan parti pa di e forma ei nan por inskribí. E loke ku mi ta gosa ta ku e si ta bon pa hende hidratá nan mes durante di Durante e parti di inscripcion. MJ, um, ba cambia di, di, di compositor. Um, kita bo experiencia awor aki, en aki? Bon, um, na primer lugar, felicitar nesnan ku ta bezig ta wak. Na ke parti di mundo ku bo ta. So, extra ta kubie. Camino ku bo ta ahí. Feliz tardi, bon nochi, bon dia. Um, contento di wak bo trobe, Luis. Sí. Men, tuma de trobe, experiencia eta E ta dushi. Pasobra bia aki mi ta trahando ku mi amigunan di kas. Ke men e vibe ta otro. Ke men dia ku nan bin bin pela nos a kòmbe sai tumba. Ora nos bin un ratu bin chel huntu nos papia di tumba. Anto tin espasio pa bai te marduga grandi tambe na kas di otro paso ta kustumber kaba. Ke men e ta dushi, dushi, sin gaña. Sin gaña. Bo komposishon kon ta ku e parti di ensayo kon ta bayendo ku esei? Bon, e komposishon ta kla, tur kos ta kla. Ensayo a keda bon kaba un siman. Nos ta, nos ta, si, e vibe. Si, ke men bo por verwagt energia, si, energia di normal. Un tiki mas fuerte, mi ta kere nos tin un aña speshal aki. Nos di sinku edishon, selebrando tambe dies aña ku nos a gana Prins ku Pancho 2015, e men e aña aki tin un toke speshal na dje, anto e tumba tambe ta papia di esei, dus nos tin un kos dushi pena, nos tin un kos dushi pena. Si, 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 mi ta kontentu di atrobe, anto ansioso pa presenta loke nos tin. Tur clase éxito, ruman. Danki, Luis. Bon, esei pues ta MJ Martina ku kende nos a kombersá kunele. Mas moveshon tumando lugá aki bou di tent di esnan tambe ku ta inskribiendo nan tumba. Albertico Tico Libiey huntu ku Nisa nan t'ei atrobe pa Festival di Tumba 2025. Papa ta sigui kanta. Mi ke bisa Yuchi. Yu muhé grandi ta sigui ta sigui kon ta bisa ta pone. 2025 dos aña entre otro super bon score super bon. Kiko e kreatividat ta? Kiko ta idea ta pa e aña aki? E aña aki nos ta bai pa un momento di euforia, un momento di selebrashon, un momento di hiba karnaval mas afó, un momento di selebrá bida. Pasobra esei nos tin ku para ketu na dje tur aña di nobo. Entonces nos tin un energia universal e aña aki ku nos ke transmití, e energia ku mi tin entre ami ku mi tata, aña aki nos ta bai transmitié den karnaval. Bo tin e cantante perfecto pa hype publico, pa hinca publico den den ambiente, anto un cantante cu ta para canta, pregona, anto cu su sabor ke tin, abo ta traha bo letra. Claro, mi ta buta mi letranan riba papel di mester ta yuda mi paso e por hinca e frasenan mas mihor riba e melodia keseinan, pero ta un team nos ta, un dream team manera nos ta bisa, nos a bin ta hasi esaki pa tres aña caba, esaki ta nos di cuater aña, anto cua mihor cantante, p'esey mi ta skibi un tumba zetá tambe, un tumba cu bo sa toch cu e muchayonan ta competi masha trankil cu Albertico paso e ta benti. Ora bo papia dje mucha yònan ta kompetí, e ta indikando e ora ti ku manera ku nos ta di manera edat avansá. So nos tei ke tu bai si. Awor ke e loke ku ta na moda ta e kabei shinishi, e ta masha na moda. Anto pa kasualidat nos a logra atraves di tempu di yega na un fórmula pa laga e kabei shinishi musu un tiki. Sigur sigur, ke mende wak esei ta parti dje madures no. Tico, Tumba 2025, bosan tag team no ta cambia, agrupacion musical con ta bayendo te cobri? Si, 2025 bo sa caba, nos stay cu un tumba atrobe pa duna e pueblo loke e merece, dus nos ta bin den un momento pa celebra ampliamente, mustra riba ki paso nos tin cu cana pa nos por yega, pa nos por logra nos nos metanan. Anto esey ta e loke Nisa, mi cu Nisa a bin na dje. Dus na momento cu mi a bis'é e idea, el a bay bay buta riba papel. Anto esey ta e cos, e chemistry cu nos tin. Anto esey ta buta cu tur aña di nobo nos ta bin mas miho. Anto pa e aña aki mi ta bay cu Era, Era e aña aki, anto cu mesun areglista si. Mi ta bay cu e mesun areglista, Gillian Harmers, cu ta un guy top, un guy cu a caba di studia, un guy cu, si, mente fresco, un guy cu ta kere den mi tambe. Masha hopi mes, tur dia nos ta nos ta feedback tur ora. Na fena momento ku nos kuminsá sinta pa harma e tumba, bai kas, e ta bèl mi, mi ta bèl e, nos ta feedback via app. Asina ei ke meni yega na final, na e toke final di loke ku nos ta sinti ku ey ta bai bira e kos pa e e anochi di tumba. Bo ta den bo gilea ke tumba? Sigur sigur, mi ta den mi comfort. Esei ta importante. Tico thanks, tur clase di exito. Nisa tambe. Sorry pa nos miraba trobe para dilanti pa ora papa ta cambia nos ta lip sync cu bo yori. Sora, sora. Thanks, Stavro. Bon. All right, nos a conversa cu Nisa y tambe Tico. Kermen Cristina. Bo ta aki. Feliz atari. Kua bai ku wega futbòl awe? No, di komo ta puntra mi e kos ei? Jesus, abo kos a bai tristu. Bon, despensa. Lego mai, nos ta laga e futbòl un rato, pero lei a bisa si, ami ta disfrutá mi mes di sinta wak hari ora tin e komentarionan di futbòl kon esnan ku ta lokal aki bou na Kòrsou ku ta sigui timnan di Europa, anto esnan ku ta na Hulanda tambe ku nan komentarionan. El a bira algu algu ku nos ta hasi semper pasobra naturalmente anke ku nos ta tene Kòrsou aki nos tin laga nos bisa supporternan di hart en nieren ku ta sostené nan teamnan na Europa. Den e kas aki bv ami ta Ajax ku Bayern München anto. Straño ke ta zona mi ta Alemania tambe. Anto ta kada bes si un dje esei nan haña un tiru, mesora nan ta buska mi riba Facebook pa kaba ku mi. Pero p'esei netamente tambe ora ami tambe haña un chèns, mi no ta laga Gosa, gosa bo ta gosa. Ai si, mi ta Abri bo ta abri tapijt, kana riba dje, bro. Ai si, trapa nan bo sa kaba tur manera. Sami Tumba 2025, Festival di Tumba, bo ta un dje kantantenan ku lèmi bisa asina aki, bo ta a partisipá, bo ta bin pa bo bin bin kompetí, anto bo ta duna tur loke ta di bo. Ki nos tin p'e aki? Bon, e aki ku mi tin ku bisa bo awor ku mi ta bin papia algu hopi real ku bo, Festival di Tumba bira un manera ku laga nos bisa bebebel den un otro un setting. Lo mi papia ku bo un tiki ril, el a bira algu kostoso, el a bira algu mediátiko antombra. Mi ta mira tambe laga nos bisa ku e enfoke ta hopi riba laga nos bisa tur esnan di nau, pero esei tampoko no ta kita nada. Nos a ta bai ku era, nos tin un tumba ku mi ta kere fielmente den dje, anto despues di dies aña participando no e 13 di februari ta hasi 33 aña pasá ku era introdusí mi den mi promé tumba. Netamente ta bo chènsnan ta bira un tiki mas grandi. Naturalmente semper nos a sa di hasi nos bèst ku banda chikí òf banda grandi komo ke sea pero awor aki nos nos ta den gran forma. Manera nan a bisa bo tin ku hasi òmeskòp pa nan respetá bo. Anto e aña aki nos ta bai tur tur. Ken ta bo kompositor i areglista? Bon, e aña aki nos ta bai ku komo kompositor nos tin Darwin Gregg, anto komo areglista nos tin Michelangelo Dopwell. Anto, naturalmente agrupashon musikal ta era, nos tin Paradal. Kòrsou, laga e bala lora. Gol. Saka, saka. Felis tardi tur klas éksito Germin. Nos ta bai pa bo tuma nota un rato di e 33 inskripshonnan ku tin te na momentonan aki. Nos tin mas o menos ocho minuut pasá di sinku di atardi i bo ta mira e diferente Bandanan y compositornan cu a inscribi, bo ta tirando un bista riba nan inscripcion cu tin aki riba pantaya. Ta di e forma aki tambe e team cu ta atende e parti inscripcion ta haci mencion di e esnan cu a inscribi. Nos ta bay bek patras un rato awor aki pa nos wak esnan cu ta sigui inscribi pa di e forma. Komo doño di un negoshi, bo tambe por ta un trendsetter. Ku un Flow Business Mobile Plan ku hopi data i yamadanan ilimitá pa numbernan di Chepi i di Flow den Chepiland. Empresario, dare to be bold! Apliká awe pa bo Flow Business Hybrid òf Postpaid Mobile Plan ku 25 gigabyte di data pa solamente 103 florin pa luna i risibí un smartphone Samsung A 55 mas un earbud. Pa mas informashon, yama nos awe mes na nuebe tres tres dos òf bishitá nos Flow Business Store na Colón. Término i kondishonnan ta aplikabel. I nos tin Amos tambe ku ta ei presente. Nos ta mira tambe su dos, lami yama nan asina ki artistanan ku ta kompañ'é tambe pa di e forma su parti di presentashon. E ta bezig ta atendiendo awor ku e parti di inskripshon di e tumba di Quincy Amasia pa di e forma ei esaki tambe ta kla pa e por wòrdu inskribí. Extra, bibo for di Curaçao Festival Center, tresiendo pa bo inskripshon di Tumba binti 25. Parti patras nos ta mira Jeffrey di Manuela ku tambe t'ei, ku tambe ta hasiendo su parti di inskripshon. I lei mi bira chèk wak rònt, wak ken mas t'ei ku ta hasiendo parti di inskripshon di nan tumbanan. E músikonan tambe ku t'ei presente awe tardi aki den. I nos ta mira awor aki e parti di inskripshon ta tuma lugá. E jefrouw Brafaart ku ta hasiendo e parti inskripshon aki banda ta indiká ku e sa tin e kustumber di ku e tape e parti ei. Elmerich, nos tin Jeftany Manuela huntu ku nos. E muchu muhé na el ku su tim di promoshon, su koleganan ku ta atendé e parti di ku ta kanta huntu kuné tambe den grupo rítmiko. Jeftany, na promé lugá bon tardi. Anto Pa nan keda kòrda riba bo, bo dal un saya hel plisia aki bin kuné. Sigur, sigur. Felis tardi na bo, anto felis tardi na tur e personanan ku ta bisa na wak wak nos awor aki via di Extra. Jeff Deni, aña pasá bo a sinti dushi, esei ta e motibu pakiko bo ta sigui aña aki òf kiko e aserkamentu tabata ta? Konta nos algu pa e parti aki. Sigur sigur aña pasá tabata un aña úniko, tabata un aña ku un eksperensha nobo, anto mi a stima, mi a stima tumba, anto ta p'esei mi a trobe pa Festival di Tumba 2025. En aki ku ken bo ta trahando, ken ta bo kompositor, ken ta bo areglista i kua agrupashon musikal, no agrupashon musikal mi a tende awor i kaba ku ta One, pero ken ta bo kompositor, ken ta bo areglista? Ok, mi kompositor ta Marvin Pikachu Snijders en kombinashon ku Virgil Mijngaarde huntu ku Ingemar Pieters tambe, anto mi areglista ta Daryl Titi de Palm. Kon a bai te awor aki ku ensayo? E siman ku ta bini aki di mes brasa yega serka e ta bira un kos mas kompleto pero kon a bai te awor aki? Te ku awor aki ta bayendo hopi bon, ensayonan ta kanando smooth, esei ta hasi mi hopi kontentu, anto ya e preparashonnan tambe ta kanando. Dus mi ta satisfecho. Ma mira tin e shirt di team. Ta e meneer ta coordina. E meneer ta bezig ta coordina. Con dushi of con facil e ta pa traha cu Jeff tene? Ta un maravilla pa traha cu e juffrouw aki. E juffrouw aki ta lief, bunita di paden y pafó. Anda e momento cu el a acerca mi pasobra ta canta hunto cu mi den nos agrupacion musical Oriri. El a acerca mi anto cu brasa abri mi di no ban ban p'e. El a crea un marca di su mes di e muchanan hel aña pasa. Anto ta nos mision y tarea e aña aki pa haci esaki un marca, sigui brand e. Anto eigenlijk laga su nomber mes cu ta JDM Manuela wordo conoci eyfonan cu e ta muchanan hel berdad pero e yama Jeff Denis Manuela JDM. Tur clase exito. Nos ta topa mas den siman durante ora cu nos ta haci bishita na ensayonan y sigui saca cara. Sigur sigur, danki. Esey pues tabata Jeftin y Manuel cu kende nos a combersa cu nele. I nos ta ban check awor aki Elmerich si bo por djis bira bolto un rato aki. Nos tin hunto ku nos meneer Catalina. Carolina. Carolina, sorry. Catan, pero Carolina. No Catalina. Catan, ayer anochi tumbo vinil. Bo stan a gana. Ta sigui riba mesun vibe pa tumba grandi? Si, si. Nos sigui riba mesun vibe. E tin net unu, pero nos ta hacié posibel. Esun ku bo tin ta ku Katipa òf ku otro agrupashon? Ku Jurek Icons, anto Katipa tambe tin, mi ta samen huntu ku Titi. Ta bini huntu ku Titi ku Jurek, anto huntu ku Katipa tambe ami ku Titi. Ok. Kon bo mes ta eksperensiando e temporada aki komo areglista? Lei bisa asina ki nos tin, nos ta bayendo pa 53 aña di Festival di Tumba, anto un dado momento idea, locura, mambo, tur e cosnan tin 53 aña di piesanan. Anto pa bo toch haña net e switch un momento ey pa bo crea algo nobo. Con facil o con dificil e ta pa bo no zona manera un otro? Sí, wak, e no ta, e no ta fácil, pero e no ta difícil tampoco. Si bo, si bo, si bo tende e konan ku tin, bo sa ku, ya, si mi traha un ko, kasi men ko, eigenlijk bo sa, òf laga bisa e tumbanan mas konosí, bo sa ku, ey, mi ta bis'é di dje, di mes bo sa tur tumba, pero bo ta purba na, ey, e mambo aki mi a tende kaba, no, mi a tende ainda, esaki ta bai. Bo komprende? Pero e no ta un ko fácil si no. Mirando ku ta asina tantu tumba, anto. Enta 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 nada fácil, pero nos ta hacié posibel. Ora ku bo wak atan e influencianan ku ta bin, laga nos bisa externo, bin drenta e tumba. Abo tambe ta un tipo di músiko areglista ku ta usa influencia por ehempel di jazz pa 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 hinka zwaai den e tumba? No, jazz, ami no ta usa jazz, ami ta ami ta sea gewoon ora e temporada ki yega tumba so mi ta tende, pa mi asi e koe tumba mes, mi no ta mane hinka algu otro. Den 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 tumba no. Trago Jurek. Um, for di e temporada un ta problema pasobra bo ta traha, bo ta aregla piesanan ku ta wòrdu komponé, pero awor ki ku tumba ku Jurek komo kantante ex rei di tumba, un kantante ku ta entregá den bisa asina ki su alma riba tarima durante di su presentashon, um, kon fásil, kon difísil Kon bo ta eksperensiá? Traha ku Jurek pa ami ta hopi fásil. So ami ku ne nos tin un amistad di hopi aña. Anto nos ta traha huntu, kamba henter aña nos ta traha huntu, kamba ami ta komprondé e kosnan ke ke lié, e tambe ta komprondé mi hopi lié. Kamba traha ku Jurek ta hopi fásil, anto un honor tambe. So Jurek ta un djesnan ku ora e subi riba e ta hasi, e ta hasi e kos posibel. E ta hasi loke bo ke tambe. Si, sigur, si. Tur klase éksito. Nos ta topa. Bon, esei pues tabata Catan Carolina cu kende nos a combersa cune. Ban un rato cerca un di nos branding partnernan pa di e forma nos combersa cu nan riba e atardi aki. Tanten cu nos ta busca chance tambe pa nos por pasa y wak un cuey bebe na caminda tanten cu nos ta trahando ey. Y mi cantante ta. Mi camarógrafo ta tras di mi awor aki y nos ta pendiente una vez cu nos ta topa tambe señor Manfred Feco Gomez den tereno aki un rato canando rond. Feco, cua bay? Con ta? Bon. Trankilo, wardando la que tur hende caba yega pa nos. Ruim voldoende. Ruim voldoende. Si. Ok, super. Nos ta conversa mas aki rato, na momento cu e parti inscripcion cera, pa di e forma nos tin. Cuanto bo a bisa ongeveer? Ma kita un rato, tan tempo nan ta bezig ainda, nos ta den trinta y pico bayendo ariba. Ok, ok. All right. Esey pues tabata. Si, no, nos tey, nos tey. Bo tey, mi tey. Esey ta e parti mas importante. Pendiente awor pa nos warda e parti aki tambe yega cerca. Nos ta hunto cu Len warda mi camarógrafo Dre bai bini. Ok. Nos ta hunto cu uh, Christeny di Fun Miles. The fun is right here. Awe tardi aki. Um, Christeny, feliz tardi. Um, ora cu mi wak Festival di Tumba. Um, Pa e ultimo kiko binti piko aña ei e ta bira e ta bira sumamente dificil. Pa bo imaginá bo mes un festival di tumba sin Fun Miles. Sigur sigur, mi ta kere nos tin mas ku binti aña kaba partisipando komo un benta, un punto di benta kaminda klientenan ku a spar nan puntonan por troka. Anto e aña aki atrobe nos tambe ta un branding partner i tin e posibilidat pa kumpra bo karchi di tumba akinan serka nos. Durante e añanan ku a transkurí ta masha hopi di bosnan klientenan loyal, lèmi yama nan asina, na bosnan partnernan, miembronan loyal ku ta laga nos bisa spar warda pa e momento. Nan ta ègt warda ora ku tin konsiertonan pa di e forma nan por join i bin serka bosnan i sea ku ku cash i punto troka òf ku punto kompleto esnan ku ta traha durante henter aña i spar i kumpra nan karchi tumba. Sigur sigur, mayoria di nos klientenan ta spar dirigí pa evenementonan manera tumba, ta un di esunnan di mas grandi, nos tin North Sea Jazz tambe, pero nos sa ku tin un grupo grandi, mi por bisa di kasi mil kliente ku ta spar pa troka nan puntonan pa festival di tumba. I e aña aki atrobe nos tin un oferta sumamente great kaminda bo por troka bo puntonan pa karchi general i tambe red carpet. Aparte di di e dos e opshon pa e dos karchinan, kiko mas Fun Miles tin pa loke ta trata e temporada di karnaval? E temporada di karnaval nos a bin ku nos kampaña E Fun Awor Digital, kaminda nos ke enkurashá tur personanan pa download e app di Fun Miles, bo ta login i asina bo por bai partisipá den nos rifa ku nos ta bai tin tur siman. Kiko bo tin ku hasi aparte ku bo download e app, bo tin ku bai shop. Na e partnersnan Kooiman, Asogas i Van den Tweel Supermarket e montante no ta importá, djis shop na un di e partnersnan aki i bai den nos app, klik riba e Enter Raffle i asina fásil bo ta den e kontienda ku chèns pa gana ticketnan di red carpet, ticketnan general, nos tin tambe. Ku nos ta bai rifa i hopi pero hopi premio mas. Luis, si bo permití mi un ratu, mi ta menshoná even nos oferta ku nos tin pa karchi general, bo ta troka 750 punto mas 75 florin, òf esunnan ku tin basta punto ta troka 4500 punto, esei ta pa eksepshon general. Nos tin red carpet, 3500 fun miles mas 275 florin. Òf full ku punto na balor di 17750 punto. Mi tin ku bisa si bo no tin sufisiente punto semper bai bo pidi un amiga, un konosí, un bisiña, anto òf bo kolega, anto un hende ta yuda otro. Klaro, masha masha fásil mes bo ta transferí punto di un karchi pa otro den e app. Ta p'esei ta hopi importante pa bo download e app, pasa serka nos, esunnan ku ta bista wak nos awor aki live. Pasa e team di Fun Miles Tape asina bo por troka bo puntonan pa karchi di Festival di Tumba, pero si bo no ta logra pasa awe bo por pasa den siman di djaluna pa djabièrnè for di ocho or di meinta te ku diesdos or di mèrdia òf di un or pa sinku or na nos ofisina na Dominguito, anto ya asina bo ta probechá di e oferta i troka bo puntonan. Ya bo no tin no di saka sèn kèsh, bo ta gasta bo puntonan anto disfrutá di Festival di Tumba 2025. Pa loke ta trata e campaña cu bosan tin, apart e campaña no necesariamente mi mester a cumpra carchi tumba pa mi por participa na dje, ta pa miembronan general. Miembronan general, djis bo tin cu download e app, usa bo carchi digital den bo app, anto shop na un di e partnersnan cu mi a indica, cual ta Kooiman, Asogas of Van den Tweel, un di nan, e montante no ta importa, djis un transaccion, bay den e app, Klik riba Enter Raffle i asina fásil bo ta den kontienda pa gana diferente premio great ku e kampaña E Fun Awor Digital. Masha danki Christeny. Naturalmente ta bai tin mas dia ku nos lo bai ta riba kai i nos lo get back in touch ku bo yori pa di e forma ei nos por sigui tambe kon ta bayendo ku e kampaña, kon ta bayendo ku benta di karchi ke sena. Enjoy it awor ku ta e parti digital nos ta spera ku e miembronan. Probechá dje oportunidat, disfrutá pa di e forma nan tambe gosa durante temporada di karnaval ku Fun Miles, tumba Fun Miles sinónimo. Sigur sigur, ma su manera nos ta bisa semper ku Fun Miles ta benefisio so bo tin. Di e forma nos. Negoshi, bo tambe por ta un trendsetter ku un Flow Business Mobile Plan ku hopi data i yamadanan ilimitá pa numbernan di Chepi i di Flow den Chepiland. Empresario, dare to be bold! Apliká awe pa bo Flow Business Hybrid òf Postpaid Mobile Plan ku 25 gigabyte di data pa solamente 103 florin pa luna i risibí un smartphone Samsung A55 mas un earbud. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishita nos Flow Business Store na Colón. Término i kondishonnan ta aplikabel. Y nos ta bek aki den Curaçao Festival Center despues cu nos tabata tin un rato um, cu nos a cana rond. Nos a cuero se un rato ey, dalen cu e bebe, drecha e, e, e stem pa nos bin bek, pa nos bay sigui. Ban forward bek pa nos ban cana un rato pa di e forma bo tuma nota. Tanto mi ta cana mi tin un, un amigo cu mi tin mester dje aki, ta blo ta sconde parti patras ey. Gunnar! Gunnar a bai bai sconde. E dia que ta bai bin bek ei. Nos ta pendiente di dje. Ban lora pa di forma bo mira un ratu um, rond kiko ku um, tin riba nos uh, plenche aki di inscripcion di tumba. Awor aki camino bo por tuma nota di e gran cantidad di hendenan ku tei. Um, mi no a mira ku tin Mas musico cu a drenta pa di e forma bin bin inscribi pero nos ta canando rond aki. Pa di e forma duna bo tambe parti di impreshon di e ambiente ku tin aki den Curaçao Festival Center, e kantidat di públiko ku tei awor ku solo tei baki, lo ta bira un tiki mas mihó. Pendiente pa ki ratu tambe seis or òf algu pasá di seis despues ku inskripshon sera ku lo tin presentashon tambe e ora di Oriri ku ta bai presentá aki den Curaçao Festival Center pa di e forma ei animá den e parti públiko ku nos tin ku nos ta mirando nos ta topa nota tambe ku eks rei di tumba di tur Meneer Rashan bon tardi señora kon ta Caballero Noble. Atami aki mi t'ei bo sa ta skucha mi stem aki bo sa mester sa ta ken. Ketu bai nos t'ei. Ketu bai nos t'ei. Pavo win tumba binti 25 e ambiente djawe tardi nos ta schuif di pabou bin pariba aki abo ta un djesnan ku tur aña sa t'ei durante di inskripshon ku ta bin bin divertí bin topa ku musikonan kesenan. Kon ta bai hende atardi aki? Hopi bon, m'a pasa na diferente di e radionan, entrevista ku nan. Mi ta kere ku nos ta ketu bai e kos aki ta birando dia pa dia mas grandi, mas popular. Anto eigenlijk mi tin miedu pa e no sukumbí, ke mi ke pa e keda, mi ke pa e keda i keda krese ketu bai tambe. Pa e parti ei e músikonan ta un ròl importante pa sigui sostené e organisashon i tambe sigui kere den e e idea, henter e konsepto di Festival di Tumba pa sigui partisipá. Sigur sigur, mi ta kere e hóbennan, mi ta mira ku tin basta hóben a bini aserka awor aki, nan nan ta haña un smak tambe i pa e kos por sigui, pa e no debilitá. Pero e tipo di kosnan aki no ta tin e tempu di, pero awor aki e tipo di kosnan aki fe djaki nan kaba e ta e hendenan ta kuminsá bira si si nan e koki ta e ta kishi ki kaba bo komprende. Ki ki satisfashon pa bo e hecho ku bo tumanan ta sigui zona ketu bai i i ta keda popular i ora ku tin maraton di tumba, ora ku tin presentashon di di laga nos bisa nan programanan speshal di tumba, Pavo Wing su tumbanan ta sigui zona. E ta un alegria pa mi i mi mes ta ta sinti un sabor di skucha mi mes e tempu ei mira mi ta bula bai riba mi abou ku kosnan mi ta bisa amo mi ta bisa Dushi tempu. Dushi tempu, hopi tempu. Thanks, danki pa por a comparti cu nos un rato. Na bordo, bo mes sa, semper. Danki, esey pues Erwin Castaner cu kende nos a combersa cune, ex rey di tumba cu Strooie cu nos ta sigui combersa cune. Ey, ban check un rato pa di e forma ey esaki ta e parti di ambiente den e lounge cu tini, pero mi ta cana bay den direccion di e area di inscripcion di tumba, mi ta mirando Jalewe, un di e areglistanan konosí ku tin ke sena ei. Ata otro persona ki di mil kampaña ki banda, Henky Louman, felis otari. Goeie, kon ta ku bon? Henky, hopi aña fotografo pa Festival di Tumba ke sena ei. Kon bo ta mira henter e desaroyo di festival aki? Bon, mi ta mira un adelanto sigur sigur i e mi ta kere ku e echo ku nos no tin e kantidat normal na sega sinkuenta, sesenta hende pa kanta. Mi ta kere e e e ta birando mas chikito pero mi ta kere kada un ku bini ta bini pa e miho kalidat ku nan por tin. Mi ta kere nos ta bai un tumba ku basta bon tumba riba merkado ban wak. Mi ta kere e kalidatnan lo ta basta altu. Henky thanks. Nos ta topa. Konosido fotografo di trayektoria largu pa loke ta trata inskripshon di Festival di Tumba. E mes a kana bin topa ami. Mami rete patras aya. Mi di ku nan. Lei mi bai buska mi disclaimer pa kalke situashon ku presentá. Gregory Colina, um, welcome back to Curaçao. Danki, danki Luis. Felis Carnaval, felis Tumba pa tur hende. Ba um, inscribí bo tumbanan di Boneiru awe, anto um, bo lo bin Kòrsou òf kon e ta? Awe nos inscribí un tumba na Kòrsou. Un tumba, si. Un komposishon, un areglo so tambe? Un areglo so, un insan buta. Ken ta bo kantante? Reinier Lijfrock. Reinier Lijfrock. Kon bin e kontakto entre bosan dos? Bosa era sowieso a bisa ku nan ke bai un bia mas ku e team bieu, nos yama asina ei. Anto ya pa nos tur duna e homenahe na Bibi tambe. Anto ora nan aserka mi ku esaki ku komposishon i areglo pa Reinier. Bai ke di traha den pasado kaba ku Reinier? Bai yega traha diferente bia kuné, nos a sali promé finalista na 2008 ku un brisa positivo. Te spera nos a kai tur bia den promé diesnan, pero e aña ta e aña mas alto ku nos a kai, si. Trabou ta stroba pa sigui areglá kiko ta e e lèmi yam'el asina aki, kiko ta e situashon? Bon, lèmi bisa asina aki, trabou ta hopi. Nos trabou ta stroba nos, nan e sin trabou nos ta kome, pero en bèrdat e aña aki a abri nos ku hopi hopi trabou, hopi tareanan adishonal, negosiashonnan di cao ku eseinan pa e trahadónan ku nos a logra konkretisá dos siman pasá basikamente. Entonces e ora ei bo ta haña bo man liber, dus mi por a tuma mas ku esei. Pa Boneiru mes lo bo ta riba tarima na Boneiru tambe pa Festival di Tumba enan? Mi a wòrdu pidi toevallig anteayer si mi ta interesá pa yuda un kantante. Mi di ku ora mi yega bèk awor aki nos ta bai wak pasobra ta nèt den pito ku nos kaba. Bo tin esun e siguiente wikènt esun di Boneiru. Dus ta wak ku nos por hasi nos bèst pa esei tambe. Tur klase éksito ku bo partisipashon den Festival di Tumba i bo tin un dje rèkòrdan mas impreshonante di tumba ku Ban ser sincero, ba but'é an tempo wòrdu kibrá. Mi ta duda ke wòrdu kibrá, ni mi mes no por kibr'é, dus mi ta kere e ta bai ta pa eternidat. Thanks Grego. Nos a kombersá ku Gregory Colina. Let me check e lista awor aki ku tin di total di inskripshon te ku awor aki. Di loke nos tin e total di inskripshon ta 38 tumba ku 16 agrupashon musikal. Esei ta loke tin riba e lista ku a wòrdu di print i falta awor di mes tambe un par di hende ku tin di kaba di inskribí. Lindo Erieta, eso lindo tuma binti 25 di kuantu aña ku bo ta partisipando aktivamente no komo website so pero komo fotógrafo den tumba? Luis, un felis tardi pa bo. Un felis djadumingu tambe pa bo. Para bon ku e aña aki eso so ta siendo djes kuater aña. Sin konta tur e añanan ku laga nos bisa mi tabata ta traha komo fotograf di di Dreams, Tucuncito website, Job 3G bin ariba. Ke men si mi konte ku eso so ta siendo djes kuater, nos ta papiando di un binti piko nan sigur. Ki ta diferensha entre ora bo a start ku awor aki? Amo. Luis. Tabata easy, tabata fácil. Bon, den comienzo sowieso e no tabata ta fácil, pasobra di mes e ta bai a base di cu bo tin cu prueba bo mes. Antombra awor aki practicamente bo por bisa e cara ta tur cos caba, no bo comprende ke men una bes cu bo yega nan sa cu no e homber aki no se por laga e homber aki keda afo, bo ta comprende ke mi ke men, anto esey ta e cosnan, bo comprende. No, great pa loke ta trata e parti aki. Pendiente pa Kiko tumba ta e trese pa 2025? Kiko abo komo website mes tin den ta para pa e temporada aki? Bo sa Luis, en prinsipio e aña aki nada, pasobra nos ta di focus pa otro aña ku Dios ke, mirando ku eso ta bai hasi 15 aña. Antombra pa ku festival tumba e aña aki ta kon e kosnan di normal, rifa di karchinan ku nos ta hasi ku tur eseinan, antombra ya. Tur ku ta ei presente souiso nan sa ku nan potret ta garantisa cerca nos. I i e nan ta ku e posishon for nan mira bo. Bo sa toch mi yawe, bo sa toch mi yawe. Thanks lindo. Danki mi yawe. Éxito. Nos a kombersá ku Lindo Mar Henrietta. Ata otro di nos koleganan aki, Rely tambe, Rely felis atardi, Edsel Sambo tambe ta pasa aki. Rely kitin? Un festival di tumba mas. Cuanto aña caba? 32 ta bai caba. 32 ta bai, pero ya. Bo ta efe temporada di, di, di film y awor aki ta saca comunicacion manda kantoor. Sea, antes ta cuenta rol di film, mi tata ta bin tuma film, mi ta saca potret dune film pa corre bai trabao bai lava. Bole bin bek, saka potret, dun'é ròl di film pa e lava. Despues a bira digital, a bira wiki laptop. Awor aki no tin laptop mas, awor aki ta saka potret, telefòn, mail mesora. Ke men kon a kambia no, transkurso di añanan kon a kambia, bida bira mas fásil, pero e trabou si a keda men ko. Kon bo ta mira e parti di desaroyo di Festival di Tumba? Desaroyo positivo, desaroyo positivo. Lamentablemente si e kantidat di partisipante si ta bahando, mi ta komprondé tambe gastunan di banda ku kone i areglistas kita tur e kone ta hopi sèn Luis anto no ta fásil pa bo yega na e sèn pa bo bai kompetí anto e kompetensia. Pa bo bin mediocre, no bin. Ta p'esei. Bin bon of no bin. Bin bon of no bin, atrobe esei ta e e parti awaki pa bo bai competi den Festival di Tumba. Ah, great. Really thanks. Nos ta sigui topa. Ey, asina nos bes ke ta bai, bo sa kaba. Bon, esei pues tabata Really Ignacio ku kende nos a kombersá kuné. Awor ki nos ta bini e chèns pa nos kombersá un ratu ku nos amigu Gunnar Zimmerman. Gunnar, e cup ta ku kontenido o sin kontenido? E bló bashí ta, cup ta bló bashí. Luis, extra a un felis anochi, atardi anochi. Kaba, a seis ora ta den bate. Ki nos Tumba, papia? Tumba. 2025, otro tarea. Sí, tumba 2025, otro tarea. Despues di, mi ta kere dos aña, nos ta bai topa otro bek. Mi ta kere un dies aña, mas ku dies aña. M'a fungi komo cameraman riba stage, e prome cameraman. Awor aki Miami ku un otro funshon. Feco a yama mi despues di Cantador Mayor pa mi bin ègt reforsá e team aki di tumba i mi ta yami ta bin ya e parti di stage ku mi tin bai fungi komo stage manager pero awor aki tambe Miami ku un otro un parti tambe ku mi tin bai fungi komo laga nos bisa un parti kompleto di stage. I ya, ta un reto nobo, ball new game, mi ta kere nos ta bai pa esi. Kuantu aña bo a traha komo kamarógrafo pa pa Tele Kòrsou den Festival di Tumba? Si mi ntera mas ku dies aña, diesun pa diesdos na si mi ntera. Di loke bo a skucha for di awor ki kaba, di loke nos ta kustumbrá di mira durante di Festival di Tumba, Ta bai tin kambionan signifikativo riba riba stage? Tin hopi kambio ku nan a presentá mi dilanti kaba. Tin kambionan ku mi tambe tin ku bin kuné. E ya, tiki tiki mi tin ku pasa serka kada un grupo òf kada un e tim ku ta organisá e parti di nan, anto pa nos wak kon nos tin ke den otro. Tur klase éksito. Danki. Pa tumba binti 25 nos ta topa. Semper. Danki. Esei pues tabata Gunnar Zimmerman ku kende nos a kombersá ku nele. E lo ta e, manera el a indiká, e stage manager pa loke ta trata Festival di Tumba 2025. Un kambio ku nan a hasi pa di e forma ei laga nos bisa sigui engrandesé Festival di Tumba 2025. Mi ta mirando otro kantante tambe ku nos tin aki bandanan ku nos lo ke kombersá kuné. Un dje esaki, Stanley. Nos a mira drenta for di den trempan ei. Feliz atardi. Kon ta Stanley? Dushi. Dushi. Fantástiko. Kontento di ta bek na Kòrsou? Hopi kontento, pasobra e weer aki ta hopi mamio ku na Hulanda. Nos ta start kesei. Stanley, den temporada di karnaval na Kòrsou, m'a mira bo ora bo a yega, bo a subi red carpet, bo a kana bin paden. Ki nos por spera aki di bo? Algo diferente, algo dushi, pero Algo comercial, mi mi tumba ta titula Sinku Bendicion, e ta mi proclamacion pa Corsou. Bo proclamacion pa Corsou. Sinku Bendicion. Compositor ta bo, nos papia ora di areglista, agrupacion musical. E agrupacion ta Excellence. Ok. Anto ya, for de rest tur cos mas si, mi a aregle, mi a composite tur cos. Con ki dulsura, kico ta atrae bo, kico ta e, laga nos bisa, e cos cu ta kishiki pa bo ta e pa tumba? E cultura. Pasobra, por ehempel, eigenlijk tambe pa un cultureel erfgoed onderzoek, de rei ku mi ta keda mi di un kos ku ta pas perfecto den e kos ei ta nos dushi festival di tumba. Mi stima mi cultura. Mi no por sin dje, anto kada bes ora mi bini Kòrsou e kurpa ta hinka. E ambiente, e ritmo, e wòrtel, e kos ei mi stima el mundu. E lombrishi ta bon dera. Bon bon dera. Dip dip. Kua bai ku ensayo pa loke ta trata e tumba ku bo ta bai partisipá ku nele? Ba pas'é kaba? Kiko e feeling ta? E kos dushi ta, dor ku mi mes a prepar'é, m'a mand'é ruim van tevoren. Ba traha bo pista tur kos. Sí, m'a ba avion, bai training, tumba ta kla kaba. Tumba ta kla kaba. Excellence ta tremendo, tremendo mes. E siman aki Bras ta bin aserka. Sí. Bo ta sigui krese? Mi ta sigui krese hopi. So awor ki mi mes ta bezig ta kaba di skibi e e arreglo ku mi a ku mi a traha pa nan haña el pichon pichon. Anto manera mi a komand'é e menernan aki ta un nivo haltu ke men di ta yega supla. Stanley den goso riba stage durante Tumba 2025. Den goso ku un smile di aki te aya. Thanks Stanley. Danki hermano. Danki. Bendicion. Danki tur clase exito. Masha danki mes. Ok esey pues nos a caba di combersa. Feliz tardi con ta caballero ke men bo ta scapa. Mi mira bo fetra en pan pero bo ta e bek awor aki. Con ta cu Icons pa loke ta trata Festival di Tumba y ki bo por conta nos? Bon, Icons ta on, dushi dia, dushi tardi, dushi anochi. Icons ta on, nos ta bayendo cu seis tumba. Anto m'a bin pa mi inscribi e de laster tumba di Budi, Budi Love. Si. Ken ta bo cantantenan? Quincy Amasia, Talisa Yano, Irving Luiano, Amos Valentin, Churek Virgini ku Budi Love. Kon ta ki expectativanan a cuminsa ensaya caba? Kon ta bayendo cu esaki e siman aki Bras ta yega? Konta nos. Sí, wak, manera bo bisa ya, bo sa. E siman aki Bras ta yega. Anto ensayonan ta on. Tumbanan tur ta armá kaba, dus awor kita detayesnan chikitu bo mes sa. Kompositornan semper ta bai bin fil un kua aki, fil un kua aya, dus esei ta e siman. P'esei awor aki, pero tur tumba ta praktikamente armá i rèdi kaba. Anto ya, pa nos bai ensayonan pafó tambe. Awor ki nos ta, laga nos usa e palabra, armando tur kos, pa despues nos por bai bai den e públiko afó. Nos ta keda ku e mesun sitio di ensayo òf Nos ta bai afo un otro caminda. No, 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 Deyo no, Deyo ta cas. Deyo ta cas, si, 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 si. Cas. Nada, no ta cambia cas, no ta cambia cas, no ta cambia cas. Deyo traha loke nan ta yama na ingles un fortress awor aki, Si. cu bo no ta drenta facil. Palabra grandi, si. Manera bo di ey. No, Luis, nos ta on, hombre, nos ta on, nos ta on, nos ta on. Icons tambe ta super on, dus keda pendiente pa cosnan great. Mi sa den ambiente, ambiente aki ta heavy, a marca zorg pa un cos great, dus si ta bay inscribi e laster tumba, anto prepara pa e dia ku Icons tin ku presentá. Tur klas éksito pa boso. Thanks, esei pues tabata nos amigo Efrain Mambi ku ta e un dje dirigentenan di Icons. Manera el a indiká el a bin pa e kaba di skibi e último tumba. Loke a wòrdu na for di kuminsamentu a indiká ku 20 pasá di seis te na e momento ei lo permití e parti di inskripshon pa di e forma nos por kombersá kuné i naturalmente Festival di Tumba sin flow ku flow ta Festival di Tumba. Guiodet felis atari kò bai? Bon tardi Luis, kò bai tur kos ta bon? Pueblo no por imaginá nan mes un festival di tumba sin flow p'e konekshon, p'e sakamento di potret, p'e pida video ku nan ta saka, pa e konekshon ku bo tei, flow pa pay per view, flow pa tur kos. Korekto. Flow tei atrobe un aña mas huntu ku Festival di Tumba pa engrandesé e festival, anto tambe duna tur hende, tur hende ku ta partisipá, tur hende ku ta bishitá e evento aki. E konekshon ku nan tin mester pa share tur loke ku nan a prepará p'e. Si ta sea ta e kantika, e muzik òf ta nan outfit, tur eseinan nos t'ei p'e pa sostené. Ora ku nos wak tur aña bosan ta hasi un gimmick, algu èkstra, algu nobo durante di anochinan di Festival di Tumba. Nos por spera esei e aña aki tambe? Sigur ku si. E aña aki nos tin algu un tiki otro. Nos ke bai focus un tiki riba e públiko ku tin hasi un tiki esfuerso Pa nan outfitnan, dus nos ta bay tin un gimmick met betrekking tot outfit cu hendenan lo bisti keseynan y cu nos social media, dus keda pendiente p'esey. Pa loke ta trata pay per view e oportunidad pa por sigui pa esnan cu no por ta ey presente kinan conta nos algo djesey. Sí, nos tin nos paketenan tambe pa pay per view. Awor aki e prijs di e pakete ta shen binti i sinku florin. Nos tin tambe e posibilidat pa hasi ele den dos pago. Esei ta bira djis un tiki mas karu, pero e ta setenta florin pa pago, hasiendo asina posibel pa tur hende tòg por apliká i sigui e Festival di Tumba via di Flow na kas. Kiko ta e diferensha entre warda pa mi wak ultimo anochi di Festival di Tumba na televishon ku mirando stage so? Kiko mas e pakete ta inkluí ku pa esun ku ta kumpr'el e ta un added value? Added value. Ok, pa kuminsá bo ta wak e dianan preliminar tambe. Ami personalmente ta gusta bin e festival di tumba anto mi ta gusta tin mi mesun opinion. Hopi bia e hendenan publico Corsou comunidad completo tin opinion di ken ta popular, ken ta bay cune, ken ta kico pero si bo tin e pakete aki bo por wak bo mes delanta y forma bo propio opinion di ken ta bo favorito pa e anochinan. Anto ademas di esaki ta bay tin diferente entrevistanan, cosnan leuk cu lo bo haya mira via di e canal di pay per view. Cual bo no por mira si bo no tin e aplicacion, e pay per view. Pa loke ta trata e pakete mes, yama mi tin di yama, e ta riba disponibel riba. Bek aki na Curaçao Festival Center, nos ta den nos pida balkon di ambiente aki i huntu ku nos nos tin, lèt mi bisa el asina aki, ora nos dos saka potret fitren pan, Diablo palabra. Mi tin e feeling aki ku nos tin saka potret fitren pan. Amos felis tardi, bon tardi tambe na boso dos. E jefrouw ta un tiki manera tapá. Skondí ke asina ei, pero aki rato na e arí bo ta kuminsá bin kla ya kaba ta ken, pero mas aki rato nos ta ku ta bisa tuma nota di ku ken nos ta papiando over di dje. Amos, tumba binti 25, bo partisipashon en aki, pero promé ke esei, kuantu tumba ba inskribí komo kompositor i ken ta bo, laga nos bisa, bo kabaynan di guera en aki? Bon, mi tin dos komposishon. Un di nan ta Bai P'e, esei ta bai kanta pa mi mes. I otro komposishon ta den un samenwerking ku Tishon, Quentin Tomasa. E kanshon yama Abou Tin Doño, kantá pa Quincy Amasia. Bo ku Tishon a traha ku e meta pa skibi algu pa Quincy òf e komposishon a bini anto un dado momento no pa kant'é ta Quincy? No, E ta ta dos, mi ta tin dos idea, pero loke ku mas si ta dor ku, bon, mi focus ta hopi riba mi mes, bo sa, mi kier a aña pasá laga nos bisa mi a focus riba, laga nos bisa riba HT promé, anto ta ta sigur ku mi tabata bai, mi di si mi kaba ku HT na tempu, mi ta bai, mi ta tin e tumba si, anto e focus tabata otro, anto e aña aki mi di no, mi ta traha esun di mi promé. Anto pa pa duna tòg tur dos komposishon mesun atenshon, e ora ei m'a join ku Tishon, ke mera ku nos bisa tanten ku ami ta konsentrá riba esun di mi, e ta konsentrá riba esun di Quincy. Anto asina nos ta manera, nos tin un grupo ku nos ta keda feedback di mes laga nos bisa e promé ideanan, e e idea, melodianan, kos, e komienso di e tumba ta mi komposishon, pero nos a hasié huntu laga nos bisa e parti di tòg pa, bo sa pa e tin un, pa e tumba tin un hende ku ta Focus riba dje. Mi sa ku tempu ta hopi short. Normalmente nos ta hopi mas kla, mas trempan. Ora esnan ki por ta nos ta hopi mas leu kaba. Pero ya, nos tin eksperensha, nos sa ku preshon no ta bai yuda kreatividat. Ke disi, mi ta kere ta un, un, mi ta kontentu kon e samenwerking ta bai pasobra e ta pone ku tur dos tumba ta haña su mesun bon atenshon. Bo komprende ku un ta ora mi kaba ku esun mi mes tin ku bai Kibra mi kabes den e tiki tempu aki riba tur dos. Ke mente un hende ku ta ku ta traha, bo sa, dediká riba dje. Juist. Areglista, mesun kombinashon? Si, Daryl Titi de Palm ku tur dos komposishon. Lea mi bai promé riba e tumba di Quincy. Quincy ta un gai kaya, un gai di ambiente, un gai no mesun profundo ku bo, sobra abo ta traha ègt profundo ku bo letranan. Ki nos por spera di e Abou i no tin doño? Bon, e ta un tumba hopi peculiar, e ta, manera e nomber ta bisa, e ta un dicho cu nos tur a lanta tene di dje. Nos a maya, nos tin kele den un angulo hopi apart, mi ta kere sigur e ta bay cay den bon tera, paso e ta un cos cu tur hende por relate nan mes cune. Paso con, e ta un cos cu bo por cueque cune, e ta un cos cu bo por tira un puña cune, anto Quincy ta juist bon pa e tipo di cancionnan. Quincy ta un guy. Wanneer ba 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 yam'é awoi, bo sa, e ta un gai, e por kanta shishi, e ta un gai ku kurashi, bo sa, e por para bende un kantika asina i bon. Ke men, Mi ta kere e ta un tumba sigur ku awe ku mañan, bisa awe ta prome be ku mi ta bai tende el kant'é live. So awe lei a Kòrsou p'e kuminsá train, anto mi ta bai tende kon kon e ta sonando pa nos sigui traha riba dje. Pero ya, e ta un e ta un e ta un kanshon un bon kek, e ta un bon kek alabes un tumba ku ta kompetí serio tambe. No ta manera un basilon bo ta bisa ah ta un tumba di basilon ku ta bai pa basilon, e ta un tumba ku tin tur ingrediente pa kompetí tambe pa e título gewoon. Bo mes komposishon, bo propio komposishon ku abo ta bai presentá. Nos por spera un Amos profundo atrobe ku hende tin tuma su tempu pa komprendé bo mensahe òf un Amos ku ta bin straight forward, dal ata mi kos aki anto e ta wòrdu kaptá un bes. Bo, laga nos bisa, mi a purba hasi algu na esei. Su intencion no ta naturalmente pa pa bo comprende tumba mei mei ai. Bo sa ot un luna despues e mester ta mas tra riba e bo mester ta keda un challenge pa mi cada bes pa soru pa e e mensahe keda mesun fuerte pero tog laga nos bisa pa e por yega na e pueblo mas lia. Enton esey ta mi ta kere aña aki mi ta hopi cerca dje mi tin un un vooral cu su peso. Pero nos a sòru pa hasiel e hopi alegre, bo sa, e ta zona hopi komershal, e ta e ta catching, e ta drenta mesora, e ta un kantika hopi energetiko. Ke men e tin su ingredientenan di bon letra, bon kick, bon bon melodia, bo sa, swingend, e ta un tumba swingend, e ta ègt zona tumba. Bo ta bay haña pa tur esnan ku ta, bo sa, hendenan ku ta bisa, si tumba kambia muchanan kiko kiko kiko, ma bin ku un bon tumba ke men. Pa sera bo baila. Si, si, bo ta sinti ke men fuera bo tende bo ta bisa, si esaki ta un tumba, ke men ku tur e ingredientenan ku pa e bira e, bo sa, p'e kompetí bon. Bo grupo di baile, bo, bo, laga nos bisa, hendenan ku ta presentá e loke ba krea riba tereno mas huntu ku bo. Konta nos algu promé ku mi puntra jefrou dos palabra p'e área atrobe. Sí, bon, mi tin Derek. Derek ta un un kantante, tenemos un kantante, un danser hóben. E tin un par di aña profilando, bo sa, bo sa, ta un gai hopi pashoná. M'a mir'el e personal aña pasá train se ku un otro kantante ku tabata den nos team. Anto, bo sa, el a hala mi atenshon paso m'a mira tiki be bo ta mira un hende ta train pashoná asina na training. Bo sa, foral e dansersnan ta wanta un tiki aden semper, bo sa. Pero e tabata bail'é asina, bo sa, el el a el a touch mi. Expresá su mes. Expresá su mes bon. Anto esei ta un kualidat ku m'a gusta. I e ta pas sigur pa mi tuma pa transmití e mensahe ku mi tin. Anto e otro kara aki no ta un kara deskonosí, ta un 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 kara, un di mi day onesnan ku a kuminsá ku mi, bo mester sa den e e historia di Amos Tumber aki, komo un di esnan ku ta e promé. Anto awor aki mi ta e suèlto bèk ku mi a logra konvensé pa subi stage bèk ku mi. Mishon. Palabra. Ok. Um, bek riba tarima bailando, um, e conexion cu Amos. Hopi dushi, hopi dushi, mi tu hende ku tur kos ku mi hasi esnan ku konosé mi sa, mi mester feel pa mi hasié. Energia mester ta dushi, positivo, manera bo konosé mi ta hari, bo sa, ta un kos serio di mes, pero e alegria i e energia positivo mester ta presente, sino mi no por forma parti di dje. I ku Amos semper esei tabata ta e kaso. Dus ora ku el a aserká mi ku e bunita request aki, mi no ta tin otro palabra ku ta e sí hopi fuerte pa mi dun'é. Kon fásil òf kon difísil e ta pa skucha? Pero bo mester komprendé e letra tambe pa bo sa kiko bo tin traha riba dje. Kon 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 ta bisa kon fásil esei ta bai? Bon, nos ta hasi e área aki di baile ku hopi amor, hopi pashon manera Amos mes a bisa. Pues e ta keda un reto semper pa bo por ekspresá loke e kantante ta trese dilanti na e públiko. Pero e pashon ku e amor ku nos ta hasié kuné huntu ku Eduardo mi tin sigur ku e trayectoria pa por comprende e tumba y presente na un publico sigur lo bay ta facil pa nos, paso ya nos a cuminsa den e trayectoria aki anto nos ta bezig ta bay tur cu tin mas cu candela anto nos ya ta den conexion caba cu e tumba pues spera hopi cu nos sigur lo bay laga e publico eyfo comprende kico e tumba ta bin cune. E parti di konekshon Eduardo ta un masha importante den e sentido di ku ku hende mester por biba banda dje kantante. Korekto, sigur. Bo mester komprondé le, feel, bo ta drenta den dje, bo ta komprondé kiko e mensahe di e tumba ta, bo ta komprondé e pashon tambe ku e kantante ta bin kuné dilanti. Bo no ta djis mira un show, sino bo ta parti di e show. Anto esei ta pone ku e tumba gana òf no gana ta un tumba ku hende ta disfrutá di dje i ku ta keda biba atraves di años. E impreshon komo kantante pa presentá un show kompleto riba tarima ta importante amos riba e nivel aki. Bo pregunta atrobe? E impreshon ku bo tin di laga atras durante bo presentashon, presentando un show kompleto ta sumamente importante riba un tipo di festival asina aki. Sigur sigur. Nos ta bezig ta traha nos legacy, nos ta bezig ta kontribuiendo na e historia di 53 aña di un festival di tumba ta algo ku ami a bin krese haña, ta algo ku bo a disfruta di dje na mucha, ta algo ku bo a kuminsá kuné komo soño di ey bo ke gana un dia. Bo sa e ta un kos ku laga nos bisa manera mi ruman ta bisa un palabra bo ta bira víktima di bo éksito. Ke men e preshon pa mi ya e ta normal. E ta, bo sa, tin ora manera hende hopi serka di mi por bira mira mi bisa mi, ey bo ta nervioso? Of mi ta bisa si, mi ta sinti spanning, mi ta sinti tur e kos nan, so dia ku mi stòp e sintié, e ora ei lo mi no, lo mi no mester partisipá mas. Pakò manera ke mi ta sintiendo e spanning kada be di nobo manera ey, Bo sa, mi mi kurpa ta kambia, mi ta sinti ku mi tin un prepará mi mes bon, físikamente, mentalmente bon, spiritualmente bon, anto pa mi duna, pa mi, bo mes sa, semper bo mes ta pone e trapia, e drèmpel altu, anto bo tin ku keda sea yeg'ele òf fasele kada bes di nobo. Tur klase di éksito na bosnan. Amos, bo mes sa, ora bo bin riba. No, e anochi preliminar nos mester sa ki potret. Nos a kombersá ku Amos, ku Eduarda i Derrickson. Ok, ku Derrickson. Nan huntu aki ta e, lei bisa asina aki, e team di binti 25 di Amos Valentin pa loke ta trata Festival di Tumba binti 25. Nos ta ban kuminsá prepará pa nos bolbe bai bèk riba tereno pa di e forma nos topa mas e kantantenan ku ta partisipando na Festival di Tumba pa di e forma ei nos kòmbersá ku nan i pa nos duna abo tambe algu di e ambiente i e loke ku nos tin aki den Curaçao Festival Center. Ban bèk riba plenchi anto pa di e forma ei nos sigui kòmbersá ku esnan ku nos ta topando awe Awe tardi aki den banda nos aki un djis aki rato nos ta wou un chance pa nos bin cumpra un ijs aki mi cu mi camarografo Elmo pa di e forma nos combersa y ches un rato trankilisa trankil ban mira wak parti pariba aki ora cu nos wak ken ta tur e hendenan cu ta ey parti pariba aki ban cana nos aki banda ora aki ya e ora nos ta wak kico tin saludo tambe pa un di esnan cu train ta ey. Den Festival di Tumba. Let me just check algo rato ke de banda mi ta sigui papia. Wardamo un rato anto pa mi por yega na e otro persona ku mi tin mester. Ambiente aki den Curaçao Festival Center kaminda ku nos ta kombersando ku tur hendenan ku ta ei presente serka nos aki den. Elmo, nos ta gibando un rato aki. Si. I ban pa di e forma ei nos por kombersá ku otro mas ku nos ta bai duna dedikashon na dje i dun'é atenshon pa loke ta trata Festival di Tumba binti 25 pendiente pa un djis aki nos haña oreri ku ya kaba t'ei riba ta rima pendiente pa nan hasi nan presentashon i Nos t'ei, Elmerich t'ei, pa di e forma nos por kombersá ku Lemby e nos siguiente invitado, empresa Kooyman, ku t'ei den Festival di Tumba. Bon tardi, kon ta bai? Kon ta bai, meneer? Kon ta e nòmber? Idelis Fecunda, representante di Kooyman. Idelis Fecunda. Idelis, felis atardi. Kooyman den Tumba. Yes, esaki ta nos di dos aña den ultimo tempo ku nos ta partisipando konsekutivamente. Den kuadro di nos selebrashon di 85 aña tambe nos a kuminsá for di aña pasá, anto ya e aña aki nos ta kulmin'ele na Tumba i Karnaval. Toma e carnaval. Un hende no por imagina su mes sigur carnaval sin bo tin un hardware store sin cu Kooyman t'ey pasobra t'eynan mi ta cumpra tur tipo di producto cu mi tin mester pa loke ta trata carnaval. Pero e conexion awor di Kooyman pa cu Festival di Tumba. Bo sa, nos ta mira esaki komo parti di nos responsabilidat kultural pa duna bèk na Kòrsou i na e festival den su totalidat pa sigui engrandesé esaki. I bo mester di kompanianan, no ta importá kua kompania, pero bo mester di kompanianan grandi ku ta sigui sostené e festival. Pues den kuadro di esaki i di nos 85 aña nos ta partisipando na Festival di Tumba, anto nos tin un gimmick tambe relashoná ku esaki. Tur persona ku hasi nan kompras den e dianan aki na Kooiman por kai den kontienda pa gana pakete di red carpet. Pues tur siman nos ta rifa tres pakete di red carpet. Ki dia ta e ultimo fecha pa mi kore ya Kooiman kumpra kos? Dia 31 di januari. Nos ta pendiente un rifa mañan ku Dios ke i un rifa den e siman ku ta bini aki tambe. pa nos saca seis ganador mas cu lo gana un pakete di red carpet. Pues, aparte di cu nos ta sostene e carnaval, nos ke duna bek tambe ofreciendo otro hende tambe cu por ta no tin moda di yega na e cachi pa toch gana algo pa nan por presencia e momento aki. Aparte bosan folder cu bosan tin cu tur e specialnan cu tin durante di di luna, durante di siman ora bosan sa kele y aparte dje campaña aki, tin algo mas cu bosan ta haciendo Como empresa durante e temporada di carnaval? Sí, nos ta contribuyendo cu diferente grupo di carnaval. Nos sa cu tin hopi grupo cu ke participa, pero nan no tin e fondo pa yega na esaki. Pues hopi di nan a manda nan peticion pa nos y nos a honra esaki. Pues nos ta cooperando cu diferente grupo pa participa den carnaval den su totalidad. Y banda di esey, durante di festival di tumba tambe nos tin un special pendiente pa duna bek na comunidad atrobe. Esey nos lo divulgue durante di e siman di festival di tumba. Carnaval ta bay ta e color berde di Kooiman? Kooiman ta carnaval, esey ta e lema. Thanks, danki. Danki pa e oportunidad di por a combersa cu bosan un rato y nos ta keda pendiente tambe pa e campañanan cu bosan ta bay tin den e siman aki. Danki pa e oportunidad. Feliz atardi. Danki. Igual esey pues ta representantenan di Kooiman cu kende nos a combersa cune Pa loke ta trata inscripcion djawe aki den Festival di Tumba 2025. Nos tin mas di nos hendenan cu nos ta mirando y cu nos ta conversando cune durante di e siman aki e diferente branding partnernan tambe cu t'ey riba plenchi awe tardi aki den Curaçao Festival Center. Nos a mira cu nos ta yegando mitar di shete y Rignald Maduro ta subiendo riba tarima pa di forma nos bay scucha kico e anuncio ta bay ta. E momentonan aki nos a caba di cera pa loke ta inscripcion pa Festival di Tumba 2025. Ta nifica esun cu a inscribi ta den, esun cu no inscribi ta fo te otro aña cu Dios su poder. Na e momentonan aki e parti organisatorio ta bay tuma luga parti paden pa asina nos cuminsa cu e preparacion pa djis aki rato nos saca e parti di sorteo di compositor pa nos mira ken ta bay riba e prome, e di dos y e di tres anochi preliminar pa loke ta Festival di Tumba. Pues na nomber di AMAC, presidi pa señor Manfred Feco Gomez, na e momentonan aki nos a cera Inscripcion di Festival di Tumba 2025. Dje sigui rato nos ta duna bosan e total exactamente cu nos a cera e Festival di Tumba cune. Y awor aki nos ta bay sigui cu e dushi ambiente aki den Curaçao Festival Center. Basta dia Danger a bin ta propaganda e dia e ta bay bolta e loga. Awor mi sa cual loga e ta bolto pero Danger E tin na su enkargo naturalmente hunto ku su grupo stimá Oriri. Ke men di bosnan duna nan un aplauso di animo pa mi ku bosnan grupo Oriri. Pendiente pa e animashon musikal di Oriri ku tin bai tuma lugá. Y nos ta sigui move tanten cu Oriri ta cuminsa prepara su mes pa um, bai haci nan uh, presentacion. Djis prome ku nan start aki, nos tin Harlan. Um, banda nos, Highway Band, um, 2025 Festival di Tumba. Um, kuantu tumba bo ta bai kuné? Ken ta bo kantantenan ku bo ta bai kompañá? Bon, uh, nos ta bai aki ku tres tumba. E kantantenan ta Roald Valentin, uh, Sammy ku Champs. Champs Francisca. Si. Um, timbal mester zona. Timbal mester zona, ai ku si. Danki, ruman. Tur klase éksito. Danki na boso. Esei nos a kombersá ku Harlen riba e parti aki. Mi tin Champs tambe ku ta huntu ku mi. Champs, Festival di Tumba, Highway Band, kon e konekshon ei boso a yega na dje? Bon, e konekshon ei ta un konekshon ku E prome kompositor ku mi ta bai kuné prome, kosnan no a bai shen shen, anto ya mi ta un gai ku mi ta trai ku power positivo, anto den menos ku un ora mi haña un yamada ora e suseso sosode, anto awor ku mi ta bisa ku ta un bendishon di Dios e ta, mi ta bayendo ku oko dap, mi ta hopi pero hopi sigur e aña aki mi ta bayendo hopi bon, highway a abri tur su portanan pa mi masalmente ke men di aña aki heavy, positivo. Abo oko ki ora e kontakto ei? Kon? Si bo ta bisa ta un bendishon, kon esei a yega? Esei a yega inesperá, ma e un yamada di Clark Jerusalem. E di ku mi, James, mi ta bayendo Hulanda ku trabou urgentemente, mi no por partisipá mas. E tumba aki, mi ta mir'é ku e ta pas ku abo, anto e ta un bon tumba ku sigur, sigur, sigur ku lo bo sali fo'i porta grandi, basta bo hasi bo bèst kuné, ke mi ta duna bo. Si e bo gusta el, dal bai. Ke men e ma tene tumba, master mes mes mes, oko dap tur hende sa, maestro. Ke men e aki, Champs ta bek no duro. Bo ta den bo gilea awor aki. Sigur ku si. Trankilidat enorme enorme. Tur klas éksito Champs. Danki. Bon, esei pues. Ban parti patras un tiki pa nos kita algu for di e parti di muziek tambe pa nos por kombersá ku mas di e kantante i kompositornan ku tin i ku ta pendiente pa partisipá aki na Festival di Tumba. Nos tei. Meneer, bon tardi. Ku bo permit. Jani vi bek den, den tumba? Sigur ku si. Un bia mas den tumba. Um, despues di keda afó, kiko ta e, e, e feeling pa awor aki no? Esaki si. Um, bon, keda afó zozeer no, paso aña pasá mi a partisipá ku Doble Puru, nos a klasifiká bai anochi final. Despues di dies aña mi a bai bek aña pasá. Anto e bia aki ku Quality Sound mi ta partisipá ku un komposishon di Gibi Doran. Anto kontentu e biaha aki atrobe pasá tur aña bo ta krese un tiki mas tantu ku un tiki mas eksperensia anto manera semper mesun ambiente mesun kayente riba stage anto pa ke tu bai keda perfekshoná e presentashon. Awor mi no a referí na ku bo tin hopi tempu sin partisipá, mi a referí na e hecho di ku kon ta hasi di keda afó. Ah si si no mi bo keda afó e koki ke mi a wak. Tur hende ta bisa Pasku, fin aña, ami no, festival di tumba, temporada di karnaval, esei ta mi temporada di mas dushi di aña. Dus keda afó lo mi no por. E kompañamentu musikal di Quality Stars, e konekshon ku e banda i e preparashon ku ta tumando lugá awor aki, kon leu bo santa? Bon, e biaha aki ta promé biaha ku mi ta partisipá ku nan. Anto mi tin awoki un shete training na e den kaba, ke men e vibe ta dushi, ma klik kaba ke banda, tur hende ta support pa karga e tumba pa nos tin un bon presentashon, pasobra al final di dia ta huntu nos tin ku logra pa nos por kai den premionan tambe. Tur klase éksito. Danki, danki. Bon, nos a kombersá ku Jennifer Virginia i mi ta krusa. Kon bai, kon ta? Un di e damanan ku laga nos bisa asina aki, ku konsistensia durante dje ultimo aña aki ta partisipando na Festival di Tumba, e aña aki bo ta e atrobe riba tarima. Sigur ku si, ta kon ta si keda afó? Kon ta si keda afó? Bo kompositor p'e aña aki, kon ta bayendo ku preparashonnan? Konta nos algu di bo partisipashon. Bon, preparashonnan ta bayendo hopi bon den gran forma. E aña aki wat betreft ku kompositor mi tin un mix, dus mi tin Marvin Snijders, Abel anto ku Virgil Wijngaarden. Anto mi areglista a keda Daryl Titi de Palm. Bo kompositornan, bo konekshon ku nan, na ki momentu, no, te shon aki tin kanta tumba ei. Kon? Hasi mi e pregunta atrobe? Bo konekshon ku bo kompositornan ta algu ku a wòrdu hasi fetrempan, nan a komponé, anto nan a bisa, no, ta bo tin di kant'ele òf abo a aserká nan, kon a yega na e konekshon? Luisa, Mi ta trahando ku nan for di binti binti pa partisipá ku nan. Anto tabata algu spontan pasobra mi a bai saka Marvin pa algu di trabou. Anto einanan nos a kuminsá papia di partisipá den tumba, anto ora mi a kuminsá traha ku nan for binti binti bin ariba. Pero e aña aki mi a haña mi ke sorpresa ku Virgil Wijngaarden a join ku nan. Dus ora ya souiso nos tin un amistat, un band kaba ta biniendo kaba, anto di mes ya esei ta mas fuerte bo bira awor aki. Kò bai ku ensayo, kon ta ke feeling? Bon, ensayonan ta bayendo bon, e feeling ta dushi, e feeling ta dushi, mi ta gaña, e feeling ta dushi. Mi ke sa mi mete aña aña aki. Tur klase di éksito. Danki, danki. Si, Marvin a manda yama un di su otro kantantenan mas aki pa join i bini pa di e forma ei nos por papia kuné. El a bayendo den direccion di banda di stage aki pa pa e nos a conversa cu Jeff Deni awor ei, pero lea mi warda uh, Marvin yega bek awor aki. Tan ten corridita zona y nos tur ta den gozo cu um, oriri. Tanten tur esten nos tin quality sound um, Caballero um, Festival di Tumba aña pasá um, bosnan a logra di uh, laga nos bisa asina ki klik yega na e formula di kon ta traha pa klasifiká. Anto mi ta kere una bes ku bo tin e base ei bo ta keda traha rondó di dje pa bo sigui e siguiente añanan ku e formula korekto. Korekto, esei ta kuadra. Nos a logra klasifiká manera bo di aña pasá ku dos tumba riba esenario. Awor aki nos tin dos tumba atrobe, dos hende muhé atrobe, ke mende nos ta ban p'e mes òf mihó ku aña pasá. E intenshon ta semper pa nos por surpasá nos mes. Pa loke ta trata bo partisipashon e aña aki, bo dos damenan ku bo ta bayendo kuné, Kon leu nos ta ku ensayo? Ki bo por konta nos? Ensayonan ta bayendo bon. Ensayonan ta bayendo bon. Tur dos tumba ya nos ta bezig ta ensayando nan den full swing. Mester bisa ku nan lo bin duru, sigur. Nos lo para pa e nomber Quality Sound manera semper nos a hasi. Anto ya, hendenan ta bisa nos ta banda chikitu, pero ami ta bisa den un kompetensia tur banda ta riba e mesun nivel, ta riba esenario bo ta prueba. I esei nos ta ban p'e atrobe. Ora ku bo mira e proyekto ku Amaka start kuné pa loke ta trata refuerso di sekshon di bras, bo stan hasi uso di dje i kon e eksperensia ta? Sí, normalmente ami semper a para pa nos mes hende na lokal pa pa supla semper full mi mi elenko di bras tabata yunan di tera. E biaha so mi tini un trompetista ku mi hasi uso di dje di Amak. pa por reforsa. Esaki ta dor ku tin asina tantu banda ku ta usando e trompetistanan, anto pa ora di ensayo e ta bira difisil. Anto e ora ei debí na esei mi tin un refuerso di amak, anto tur sobrá di mi trompetistanan si ta yu di tera. Tur klas éksito. Tumba binti binti sinku. Danki, danki. Bon, esei nos a kombersá ku Nele. Marvin bino un rato aki, m'a kombersá ku MJ, m'a kombersá ku Jeff Denis, pero e e hende ku ta Penky ta brindt, mi tin den e chèns pa mi kombersá ku nele i awor ku mi ta den e chèns pa mi por papia ku bo. Binti 25 Festival di Tumba, kon a bai ku preparashon, kon diversifiká komo kompositor bo mester ta pa bo tene tumbanan leu fe otro? Bo sa, konsiente di e reto ei, nos a skohe pa e aña aki nos traha ku mas ku ami ku Abel so. Nos a disidi di join huntu ku Virgil Wijngaarden. Anto esaki nos a hasi bou di e label Curaçao Tumba Vibes, ku kual fue aña pasá nos kuminsá kuné, pero e aña aki nos a ègt hasi un tiki mas serio, un tiki mas formal. Dus bo ta imaginá bo un label, un kapa kaminda e kantantenan kai bo dje. Anto nos ta purba di regla mas tantu posibel pa e kantantenan bo dje label aki. E intenshon ta pa otro aña tambe nos kuminsá hasi esaki na ku e tumba hubenil tambe. Nos a kuminsá weri ku preparashon, ku entretenamiento, coaching, workshopnan. Dus nos a kaba hinka injektá e mucha fo'i chikitu ku e tumba, e importansia di. Kon pa skucha un tumba, kon pa baila un tumba, kon pa toka un tumba, anto na final hasta kon pa skibi un tumba. Dus, dus esei nos ke bai krea bou dje label, kuminsando na na ku hende grandi. Ki ta e konsepto ku bo ta usando? Bo ta traha bo tumba, djei bo ta duna un kantante òf mi ta traha tumba, komponé tumba den marchi dje kantante ku mi tin ku mi por hasi uso di dje? Di nos ta bisti e kantante su tumba, pues nos sa ku ken nos ta bai traha, anto basá riba e kantante su karakter, su karakterístikanan ke tin, su forma di ser, su forma di produsí riba esenario, nos ta traha un tumba. Mi sa ku no ta bisa ku na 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 papia di kosedó, pero bo ta bisti e e kantante su tumba. Den su stramin pa bo sa ku e loke ke ta bay presenta e ta na kas kuné. Korekto. Na ke mi laga bisa ku ora bo tende e e demo dje tumba, bo sa kaba ai e tumba ki pasa e Christy, pasobra ta su ta su sistema. Òf e tumba ki pasa e Kenny, pasobra ta su sistema. Entonces asina asina su traha. Ora ku bo tin e pidi kla, bo areglista ku bo ta bai bai skohe tambe ta hunga un ròl den kiko bo ke na output ku bo ta aserká? Korekto. Mayoria bia e parti di areglista ta kustumber. Ke mi laga bisa ku mi si mi tin kustumber di traha ku un areglista e bo no ta kita for dje kombinashon fásil. Por ehèmpel Christelyn foi dela kuminsá ku nos tur aña el a bai ku Daryl Titi de Palm. Pues anto e no ke otro mas tampoko. Ke mi mas ku bo ofresé e no ke. Pues bo ta keda traha den e. E duo ei. Si, bo no ta, bo no ta kita fo'i dje fácil. Tur klas éxito. Nos ta su best. Marvin Pikachu Snijders ku nos a kombersá kuné. Tumba 2025 su fecha di inskripshon pa loke ta trata Festival di Tumba awe. Pendiente pa un djis aki nos haña anunsio di e kantidat di tumberonan ku a inskribí i tambe e parti di sekuensia di agrupashonnan musikal ku ta bai presentá den Festival di Tumba. Ban pa un break, ora ku nos ta bek un djis aki, bo tin mas di inskripshon di Tumba 2025 atraves di e plataforma di Extra. Komo doño di un negoshi, bo tambe por ta un trendsetter. Ku un Flow Business Mobile Plan ku hopi data i yamadanan ilimitá pa numbernan di Chepi i di Flow den Chepiland. Empresario, dare to be bold! Apliká awe pa bo Flow Business Hybrid òf Postpaid Mobile Plan ku bintisinku gigabyte di data pa solamente 103 florin pa luna i risibí un smartphone Samsung A 55 mas un earbud. Pa mas informashon, Yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos Flow Business Store na Colón. Término i kondishonnan ta aplikabel. 8 kuné. Unu mas di loke ku mama tabata tin programá pero lo a inskribí base di nos huiswerk ku nos a hasi durante di tur e dianan ku tin tras di lomba. Nos ta pendiente dentro di poko ku den un minuut dos minuut asina nos ta haña ku e moveshon lo kuminsá for di den edifisio di El Maestro Harold El Toro Colina ora ku sali i bini pa nos haña ter e parti di e sorteo suerte naturalmente di compositores. I esaki ku Oriri nos sigui entretené ora nos kaba ku e parti di e kon e dianan lo keda repartí. Nos lo tin mas ku klaro mas de dushi músika di e tremendo grupo aki, e grupo Oriri, grupo di aña tambe pa loke ta premio Edgardo Supriano, tambe di awe nan tei kompleto pa nan presentashon mas klaro. Dia mas danki na tur nos medionan di komunikashon ku a perkurá pa trese pa nos un anochi, una tardi bay con un anochi super pero super especial cu ta bay culmina djis aki naturalmente. Como nos recordabo tambe pa loke ta Festival di Tumba 2025, henter escenario di Festival di Tumba ta bay ser cambia pa loke ta red carpet. Nos ta bay move e red carpet e biaha aki e seccion A cu nos a custumbra normalmente cu seccion A ta den e area aki. Nos ta manda seccion A completamente aya banda. Esey ta nifica cu red carpet bay bira mas grandi den e area aki. Tene bon cuenta cu esey. Nos ta move seccion A completamente aya banda. Pa loke ta otro aña cu Dios ta poder y nos ta bay tin un movecion mas grandi cu ta bay tuma lugar otro aña cu Dios ta poder, pero esey nos ta ward'é te na momentonan aki kico ta bay pasa pa otro aña cu Dios su poder den festival di Tumba 20 25 mas cu claro. Bon, e prome anochi. Ami purba corda loke mi mira ora awe riba computer. E prome anochi segun mi seis agrupacion musical, e di dos anochi tambe segun mi seis agrupacion musical, e di e di tres anochi ku ta e anochi preliminar final nos ta bai tin cuater agrupacion musical pero cuater den e cuaternan ey ta bai tin un cantidad di casi trinta tumba ku lo presenta riba e anochi. Prepará bo pa esei e bira grandi. Sin lugar a duda, ya nos a disidí kaba pa loke ta e pre-show ku bai tin promé ku e festival tur tres anochi. Riba e di tres anochi ta bai tin tambe algu spesial ku lo bai tuma lugá. Maestronan di seremonia tambe tur kos ta on place pa loke ta festival di Tumba di 20, 25 promé dos anochinan nos ta bai tin Ruben Derricks. Huntu ku Jesu Cristo, e di tres anochi ta anochi di despedida di e servidor aki di ta yama ayo definitivo na Festival di Tumba. Tur hende sa por awor aki ku djabièrnè anochi lo mi no tei pa Festival di Tumba 2025. Esei ta definitivo, nos a disidí esaki. Di nos hopi trabou den organisashon ku nos ta bay sigui traha riba dje huntu ku mi presidente señor Manfred Bertone Gomez. Nos a kla? No gusta no cosechó aquí. Una gallina eh. Olo. Eh. Eh. Ok? Una radio emisora nan. Un cosa acabo gozando. Vamos a ver on aquí. Nos ministro también. di nos cuerpo di hurado tambe señor Delanoy. Pa loke nos a bisa ainda e cantidad pero satisfecho. Y nogmaals, e calidad ta contra, manera a bisa, bon tumba nos ta bay p'e. Bon ta cantidad, ta bay pa e cantidad cu tin, pero ta bon tumba. Danki. Y nos ta cla. Nos ta pidi tanto señor Gomez y Minister djis tecnicamente un un paso ban di otro, no primi mucho riba otro si, djis si. Tende tene distancia pero tog cosa pega ban di otro. Y nos ta ban, Giovanni. Sí. Di mi parti tambe bon nochi. Bon bini na inscripcion Festival di Tumba 2025. Un total di 51 composicion reparti den 18 agrupacion musical. Nos ta pidi representante di Allure Elite cu tin un composicion pa manda su representante dilanti. Allure Elite. Ate representante di Allure Elite cu ta hinca su man pa saca su dia di presentacion y orden. Djaluna number sinku. Allure Elite djaluna number sinku. Danki juffrouw. Nos kier a pidi standby Boleria Katipa y Daiquiri Band. Siguiente grupashon musikal, representante di Buleria. Buleria tin un total di kuater komposishon. Bosnan bin paso si no faculty ka man saka saka ordi anto bo sa mester faculty su man. Di minister di minister tu man tiki inocente wone pero faco. Nos representante naturalmente di Buleria Tico ta bin aki. E Tico di cu mi no, faco inca maña co ta bira un co. E co te bira un co. E Inke aden, sake afo. Djarason ki number? Number uno! Buleria Djarason number uno den Curaçao Festival Center. Bisa bisiña su bisiña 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 pa nan ta ei presente trempan. Representante di Katipa. Cu tin un total di cinco tumba Cathy Pa su representante. Hopi formalidad bo tende no. A mi amigo esaki. Hinca bo man, bira bo cara leu. Bisa nos kiko ta Javier. Abo tin un Javier Chalipa. Ey ta Cathy Pa bo ta Chalipa. Ripitié pa nos. Djaluna kuater, djaluna kuater. Nos ta ban mesora pa e siguiente den e kaso aki ku ta Daiquiri Band. Daiquiri Band tin un total di tres posishon ku nan ta kompañá. Bro, tabata tabatin mai suerte ki yo. Hinka bo man aden, saka bo man afó, bin kuné, wak e pa bo so, bo ta di akuerdo kuné, lòs e lag'é bai. Ai no, no, no. Ki bo ta, djadumingu? Djaluna number uno Djaluna number uno Daiquiri Band a habri ambiente dushi aki den Curaçao Festival Center. Representante di era Representante di era Era tin un total di tres tumba ku nan lo kompañá. Representante di era E representante di era ta ei. Si representante di era no t'ei, e ora nos ta laga minister saca e dia pa era. Minister hinca su man y semper bay su man links te man, su man rechts te man santu. E, el a bay djaluna number ocho. Mi bisa basa? An santu e ta, number ocho. E. Excellence, un total di seis tumba. Representante di agrupacion musical Excellence. E, un bai ta bini na velocidad aki ta. E. Hinca bo man. E. Habie trankil. E, bisa nos ki bo kota. E ta bon. E ta djarason number tres. Excellence djarason number tres. Ta bai ku e agrupashon musikal Jens Trishik. Jens su representante, representante di Jens, Colin Jens. Kai. Nos ta ei. Saludo pa nos amigo Amoson. Ai ka pone produccion di salsa ya ho. Ok, nos ta pidi señor Manfred Feco Gomez hinca bo man den e bowl. Feco semper su man rechts te su mas santu. Ta te man ke ta conta cen cune ta. Eh, anto semper ta tira un pishen ariba abao, kamente man santu e ta. El a skohe kinan djaluna number shete. Jess, djaluna number shete. Highway Band, ku ta presentá ku tres representante di Highway Band. E di Fèko ta bay ku nan. Nos ta bai pa djarason number dos. Highway Band djarason number dos. Nos ta bai mesora pa representante di Icons. Icons tin un total di seis komposishon ku nan lo kompañá. Icons. Representante di Icons. E ta ei? Si no amos bo mes bini wachale. Icons. Sí, eigenlijk Icons ta e ta djamars. Sí. No. Icons ta ultimo djamars, verdad? Sí, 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 sí. E ta e ultimo djamars ke mester kohe number. Ok. Mellow Flavors. Mellow. Representante di Mellow Flavors ta ei presente. Mellow ta ei. Ora nos ta pidi minister hasi nos un favor, e man santu ketu bai. E man di suerte. Nos ta ban euri pa djaluna number dos. Mellow Flavors, djaluna number dos. One Flavors ta bai naturalmente djarason komo ultimo agrupashon musikal pa motibu ku nan ta kompañá Rey di Tumba binti 24 den defensa di su titulo. E ta bai djarason komo último agrupashon musikal. Representante di Quality Sound. Quality Sound ta kompañá dos tumbero. Representante di Quality Sound. Quality Sound uno. Ay, ate ta bin aki. Eh. Eh, Charlie, un tiki mas fèkolas aki, bo tene. Laga nos man wak. Kai ta wak e den chikí. E wak kon e ta smile, e ta kontento e ora ei. Djamars number tres. Djamars number tres. Nos ta pidi representante di Skor. Skor ta kompañá un intérprete. Representante di Skor. Representante di Skor. Ora e representante di Skor no ta bin dilanti, nos ta pidi señor Manfred Fecco Gomez, presidente di AMAC, pa hinka su man sagrado y saca naturalmente e orden di aparicion. Saludo pa nos colega Angelo Virgini tambe. Djaluna number seis. Djaluna number seis. Agrupacion musical Score pues djaluna number seis. Tempo Music. Tempo Music tin un total di sinku tumba ku nan lo presenta den Festival di Tumba di Tempo Music. Calling Tempo. Su representante tin kaman den e bowl i nos tin laga nos wak el a sak'é djaluna number tres. Tempo Music Djaluna number tres, Giovanni. I nos ta sigui Festival di Tumba binti 25. Descarga Corosoleño Show Patriótico Mayor. E ta ei? Descarga Corosoleño Show. Nos amigo ta ei? Yega, si bo ta te patras hisa man pa nos mira bo. Si mi no mira nun man bai alto, e ora nos ta pidi minister pa hinka su man den e bowl. Saka naturalmente e number pa nos. De e ta bai ora ei djamars number kuater. Djamars number kuater, Descarga Corosoleño Show. Representante di agrupashon musikal The Time. Agrupashon musikal The Time. E nan ta bin ku un tumba. Un dama ta bin pasobra di ni minister ni fèko su man no ta dje santu ei. E ta biele pa nos wak. E ta bira djamars number dos. El a sacudi cabes, e ta di acuerdo cu e number dos. Number dos. The Time. Representante di Escape Music. Escape Music su representante. Escape Music. Ey, ate ta mi aki. Chomber. Pequeño, pero ete ahí. Saludo pa DJ Achi. Djamars number sinku. Djamars number sinku pa Escape. Representante di Zutup. Hopi forsa. Hopi pero hopi forsa. Zutup. Ata Zutup ta bin. Ken? Eh, e kos ke konta bon nos no ta aki riba no ta pasó e konta bon nos ta aki. Djamars, el a nos wak e number, number uno, eh, el a keda ku nete nete di djamars, djamars, ma en ke laga e number bai, number uno, Zutu, hopi forsa, djamars, number uno. Ok, nos ta naturalmente pues djaluna nos ta bai tin e prome agrupashon musikal ku ta presenta ta Daiquiri Band. E di dos pa presentá riba djaluna ta Mellow Flavors. E di tres agrupashon musikal ta Tempo Music. Di kuater agrupashon musikal ta Katipá. E di sinku agrupashon musikal ta Allure Elite. E di seis pa presentá riba djaluna ta Score. E di shete pa presentá ta Jens Trishik i e di ocho agrupashon musikal djaluna ta Era. Djamars nos ta bay haña nos ku Zudup, Hopi Forsa, promé agrupashon musikal, e di dos ta The Time, e di tres Quality Sound, e di kuater Descarga Corosolueño Show, e di sinku ta Escape Music, e di seis riba djamars e último esun ku ta sera ta Icons. Djarason anochi nos lo ranka sali e ora ei ku Boleria komo promé agrupashon musikal, sigui pa Highway Band, e di tres e ora ei pa presentá ta Excellence, e di kuater i último ta One Flavors. Esaki pues ta e sekuensia pa loke ta E tres anochinan preliminar di Festival di Tumba 2025. Nos yama un danki na presidente di AMAC, señor Manfred Feco Gomez, nos presidente di hurado, kende ta señor Delanoy, y tambe nos minister encarga cu enseñansa, ciencia, cultura y tambe deporte, señor Sitrey van Heyndorn. Nos un danki na nos tres dama africanonan. Homber, sa dushi mes. No kere ku ta Seú. Shonnan, entre Seú ku afrikano don koma sha leu fe otro. E no brue ku nan no. E shonnan aki ta afrikano kompleto. Danger, kon nos ta? Danger, bo a drumi? Si Danger a drumi, Oriri, kon nos ta? Nos ta ban? Ban riba numa. Nos amigunan di Oriri ta bai sigui ku e ambiente dushi. Saludo pa DJ Achi. Eh, Oriri, laga nos man aki. Eh, eh, se kote bira un ko. Eh, bolte loga, mane Danger a bisa tanto ami como Angelo Virgini que te bai bolte loga. E ben di bolte loga pa nos mira aki. Bosa no pone Danger su cara na vergüenza paso e dia na ki el a cana bisa mi cu Angelo Virgini que te bolte loga, bolte loga. E ben bosa subi bolte loga pa nos awor. Bo ne? Paso si no, e homber su cara ta keda na vergüenza, ya Yankees a lag'é na vergüenza caba. E ben di, No? Oriri si no, no ya? No, ok, bon. Rumannan di Oriri, danki. Tur cos bon. I di e forma aki nos haña tambe presentashon di e orden di aparishon di e agrupashonnan musikal pa loke ta trata Festival di Tumba su tres anochinan preliminar. Pa Extra Digital tabata un plaser di por akompañá bosan durante di awe e fecha di inskripshon di Festival di Tumba. Danki naturalmente na nos branding partnernan tambe ku hasi posibel e transmishon ku ta entre otro Flow ku a sòru pa e parti di konekshon i danki tambe na Fermiles ku naturalmente ta un dje branding partnernan di inskripshon di Festival di Tumba pa nos di Extra Digital. Felis anochi i laga nos bisa tin otro oportunidat. Chao!